Tervetuloa meidän järjekortisessa podcastiin. Saatte nimeksi on Be First ja meillä on teidän saattihyt Kairi. Ja Sandra. Antut podcastissa räägimme me inimestä, kaksi on Be First mentaliteetiga. Tehis kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastissa pyymme me siis aru saada, kuidas nende kokemusi ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseksi. Täpselt nii, ja täna on meil saates külas üks eriti tormiline naine. Ta on artist. Ta on jumestaja. Ta on tulevane terapeut. Ta on mõjuisik. Ja täpsust on holistiline terapeut. Ja lihtsalt andekas naine. Ulme. Ja kui stiilne. ja kõik muud ilusad asjad veel otsa, nii et pange käed kokku. Tere tulemast saatesse. Tuli Ra! Sportland. Be First Podcast. See ödede bänd ongi see, kus ma saan väga seda Simiiri ja hip-hopi ajastut ikka veel endast välja elada. Ootega, sa oled ka Eesti laulul, aga sinu eesmärk reaalselt on ka Eurovisioonile jõuda. Ja üldse see plaadi tegemus ei ole üldse nii lihtne, kui inimesed nagu arvavad, aga võt, ma tegin selle läbi ja ma tegin selle üksi läbi. Sportland, Be First Podcast. Tere päevast, hommikust, õhtust, millal iganes keegi kuuleb, tere. Ja mitte õhtust, aga õhtust. Sellest tähest ma ei saa vist lahti. Aga kas sa ei saa või sa ei taha? Tead, kui sa oled ikkagi üles kasvanud, terve elu oled rääkin niimoodi, siis need asjad jäävad külge. Need, kindlasti teil on ka, kus sa pärit oled? Ja, mõtleme õhu. Ei, jumala fine, kõik hästi. Aga teil on ka omad väljendid, lumipakib on ju, kõik mingid sellised asjad on ju. Ja, lumipakibki. Mis ta siis veel teha saab? Hakkab kokku või? Ja. Ei hakka, lumi kokku! Oh my god, palun, lähme sinna kunagi mingi teine kord. Praegu lähme me podcasti alguse juurde, me alustame iga podcasti alati väikese mänguga, esimeste mänguga. Aha. Kas sa tead, mis siin tees ootab? Ma natukene mind hoiatati ette, jah, nii et siis vaatame, mis siit mälusopist esimesena meelde tuleb. Jep. Nii et kui meil on täiesti uusi kuulajad, siis me põhimõtteliselt küsime Tuuli esimeste kohta ja siis Tuuli räägib täpselt nii, nagu ta mäletab, ei hakka fakte kontrollima. Väga hea. Kuigi mingi episood oleks äge lihtsalt faktega kontrollima. Jah, et äkki keegi ta ei aga valetab tegelikult. Siis te võtate vahele. See on nagu see Science Versus, kus pärast episoodi lõppu siis räägitakse, et ja selles podcastis kasutati 160 erinevat allikat. Mingi wow, this is massive. Aga siin on see, siin kasutasime 4. Eva, olema. Ude. Kõige parem, kõige kvaliteetsem. Okei, okay, aga lendame Taale. Siis peale. Esimene esinemine. No nii, nagu meil siin enne välja tuli, siis see on minu esimene podcast näiteks. Et see vajab küll tunnustust. Aga minu esimene esinemine arvatavasti oli lasteaias. Ma mäletan, et mul oli seal meie lauluõpetaja, kelle nime ma päris, et ma ei tea, mis ta perekonna nimi siiamaani on. Vaid tema nimi oli siis minu jaoks Tädi Malle. Ja ta on siiamaani Tädi Malle. Ma ei tea, mis ta perekonna nimi on, nii et Tädi Malle. Mõtle, kui keegi panekski eesnimi tädi ja perekonna nimi Malle kellegile. No ma arvan, et seda pigem ei ole. Aga vaata laste ja sikka. No, lastele... Kuule, ma arvasin tükka aega, et mu vanaisa nimi ongi Vansa. Et see ongi ta nimi. No, et lastele, mida lihtsam seda parem on. Ja. Et siis tädi Mallega laulsime ja arvatavasti ma mäletan mingisugust hetke, kus ma ikkagi käisin võistlemas mingi looga. Äkki mingi hiire tips läks putt. Trugeet, ma mingi selline üks laste laul on olemas. Ma nagu mäletan seda, et kuidas ma laulsin temaga. Ja siis vist ongi laululind oli selle võistluse nimi, mis siis tollel ajal Saaremaal nii-öelda käis, et sellises selline eelvõistlus laulukarussellile. Ja siis võtta, ma arvan, et seal oli, et ma nagu mäletaks oma esimest esinemist näiteks. Kas sa oled lavale sündinud, kas sa kohe tundsid ennast mugavalt või sa ikka põdesid ka natukene alguses? Oi ei, lapsena ma olin nagu haavaleht seal laval. Tegelt? Üldse ei arvaks. Jaa, ma olin... Tuule käes või? Täitsab. You're so funny! Põhimõtteliselt küll ja ma olin selline haavaleht seal kuni gümnaasiumi lõpuni tegelt. Et tegelt selline avanemine tuli alla ja soopiski Tallinnas ja otsakoolis, kui ma siis tulin siia peale keskkooli lõppu. Aga mis siis klikkis või mis siis muutus? Muutus vist kool ja kogu see keskkond, kuhu ma sattusin, et järsku ma olin siis muusikute keskkonnas ja
ja see info, millele ma siis nagu ligi sain järsku, et ma sain väga palju, mu hääl arenes väga võimsaks alles otsakoolis, et kuni keskkoolini ma laulsin ainult sellise peahäälega, hästi noh, nagu koori laulja vaata, väga selline, aga ma tahtsin juba gümnaasiumis laulda võimsalt ja viisin ka tundi neid suuri ballaade ja suuri laule, et mida saaks ikka valjusti laulda, aga ma tolla aeg nõpetaja nagu ei oskan mulle, kuidas ma siis ütlen, neid võibolla seda tehnikat siis õpetada. Nii et võibolla see on isegi hea, et ma ei õppinud vale tehnikaga laulma siis niimoodi võimsalt, et ma tulin ka otsakooli ja siis sain kogu selle õige tehnika ja siis vast ma pidin ka enda sellest kastist välja astuma ja pidin oma tiivad võibolla siis sirutama või nagu saama aru, et võt, nüüd on aeg sellest hirmust nagu lahti lasta. Aga oli su kursakaaslaste seas inimesi, kes pidid ümber õppima? Tehnikat? Jah. Kindlasti. Kas ma saan aru, et laulmist võib tegelikult iga üks selgeks õpida? Kas mina võiksin ka õppida nagu laulma? Muidugi. Tule tundi. Teeme. Sa teed tunde ka või? Ma teen tunde ka, jah. Oh, okei. Okay. Multitalent lihtsalt, okei. Okay. Kita tuli mulle siin tundi just iljut. Wow. Ja, et ma olen tegelikult otsa kooli algusest alates olen teinud ka tunde, ehk siis ma olen tegelikult 10 aastat teinud tunde, aga ma ei ole nagu ennast väga reklaamid selles osas. See on nagu lihtsalt selline, et kes mind ise üles leiab, siis nendega ma teen nagu. Ja siis kuidagi see on nagu läinud iga aastaga nõnda, et mul on paar õpilast, ma ikkagi ei reklaaminast, ma ei tea, miks ma seda praegu räägin, ma olen reklaamist. Esimene kord reklaamid. Ei, aga jah, et ta on lihtsalt kogu aeg olnud selline kõrval asi, et vahepeal kui on lihtsalt kiiremad ajad, siis on natukene raskem tundide jaoks aega leida, aga noh, praegu on aega iganes on ja et siis hea meelega. Aga millest sa alustad, kui mina ja Sandra tahame õppida nüüd laulma hiire tips läks putru keetma? Ei, siis... okei, okay, sa tahad seda või? Sa tahad Beyoncé't või? Mida sa kindlasti Beyoncé. Mida sa soovid? Ken Lee. What? Ken Lee. Ei, aga näed, et sa laulate ja peate viisi, nii et ma isegi näen siin küll materjali, millega töötada. Et siis Tallinna versioon õdedest. Õed. Mitte õed, aga õed. Te olete ju ka siuke tandem duo nagu meie Kristaliga, nii et meil oleks vaja küll konkurentsi kõrvale. Tantsus on mul selged juba, polegi tantsusussid puhtaks ja tunnust. Jaa, aga ei, selles mõttes mina laulmisega arvan küll, et iga üks võib õppida laulma, et see on täpselt samamoodi, et kas sa tead üldse, kus sul häälepaelad asetsevad? Ei. Mõtle. Ei, no see, mis ma oletaks, et nad on kuskil siin, ei või? Aha, õige. Nii. Meestel on vähe lihtsam nagu aru saada, aga see, kus meestel on see aadamõun, pane enda näpp näiteks siia keskele ja räägi nüüd midagi. Tunned, jah? Just. Ja siis häälepaelad ongi, nad on siis 2 väikest lihast. Siin niimoodi nad asetsevad niipidi sul siin. Trinni saab teha! Ja põhimõtteliselt, ja mina enda laulutunnis väga palju toon võrdlusi trenniga. Et tegelikult see ongi, et nad on lihtsalt 2 väikest lihast, mis vajavad ka täpselt samamoodi treenimist. Et ongi, et mida rohkem sa oma aega sisse paned, seda paremaks sa saad. Mida vähem sa paned, seda aeglasem su protsess on, nõnja. Et kui sa käid minu juures tunnis ainult 1 kord nädalas, siis see on sinu nädala ajast kui väike aeg tegelikult. Protsendiliselt see on väga väike aeg. Aga kui sa iga päev paneksid kas või 5 minutit, pool tundi, iga päev, see on tegelikult üli väike aeg. Aga sa arened, see lihas areneb palju rohkem, nõnja. Nagu treeniga on täpselt sama. Enne kui me läheme järgmise küsimuse juurde, siis mul on üks küsimus. Kas sul on mõni staar õpilane, keda sa võid nagu julgelt välja öelda, et seda õpetasin mina? ma tegin, oota, ma ei teagi. Marianne Leibur oli kunagi ma õpilane. Ja et tema oli siis, ma andsin tundi siis JJ Streetis veel ma mäletan. Ma olin otsakoolis isega veel õpilane. Aga jah, siis ma juba tegin nende noortega. Et Marianne, et ma hästi mäletan, et siis mul on tunne, et ta nagu minu juures nagu alustaski vist alles laulmist. Et ta alustas hästi ilja oma laulmist nii-öelda. Ja no Meril Mälk on Saaremaalt on ja et mu ema tegi tegelikult temaga tunde, aga kui Merilinil oli üks solistika võistlus, see oli siis enne superstari aega ja ma ei teagi, mis aasta võis olla 2016-17, ma ei mäletagi, et siis ema kutsus appi, nii et siis ma paar korda tegin Meriliniga ka nii-öelda mingit väikest tundi. Päris äge. Eks siis sa oled olnud päris paljud inimeste jaoks eeskuju? Noh,
ma ei tea, ma ei saa ise seda väita, kui keegi teine tuleb ütlema, et ma olen tema jaoks olnud eeskuju, siis mul on väga hea meel seda kuulda. No ma arvan, et sellist inimesi on. Aga kes oli sinu esimene eeskuju? Ma arvan, et see oli nii sujuvile. Issand, kui hea, see oli päriselt. No ma arvan, et iga inimese jaoks ta esimene eeskuju oli ikkagi... Noh, vastavalt siis kas mehele ta isa ja arvatavasti naistele ema on ja. Et noh, eks need vanemad on vist arvatavasti need esimesed eeskujud, aga jaa, ma arvan, et mul oli ka ikkagi ema. Et isegi kui ma hakkan mõtlema, et siis lapsena mul nii meeldis, kuidas tal oli üks selline seelik kostüüm või mis selle nimi on, noh, et seelik ja pintsak siis mätsisid nii-öelda. Ja see oli täpselt selle sama mustriga näiteks, et see muster on mul siia maani nagu väga üks lemmikuid ja ma kuidagi nii eredalt mäletan, kuidas tal oli sõike poisi pea ja ta värvis, tal oli mingi väga konkreetne roosakas, natukene sädelev huulevärv, mitte sõike kole roosa, vaid ta oli selline natuke pruunikas roosa huuletoon ja tal oli üks väga konkreetne lõhn, mida ta kandis, et võt mingid sellised mälestused, ta oli nii ilus. Ma nagu mäletan seda, et ta oli nii ilus, aga ta ise hästi nagu kuidagi muretses tollel ajal enda välimuse pärast ja küll ta pidas igasugu dieete ja asju ja vahepeal ta oli nagu natukene isegi vist liiga peenikeseks läks asi tal ja et, aga ma mäletan lapsena seda, et ma vaatsin talle väga alt üles ja mõtlesin, et issand kui ilus ma ema on. Oh, nii armus. Jah. Ja kes tahab näha esiteks, mis pilguga Tuuli oma emast praegu rääkis ja teiseks, mis mustrist ta rääkis, siis minge vaadake YouTube, kui te just YouTube'is ei ole, siis kuulate Spotify's, nii tõesti. Ma ei tea, kas muster Dog Tooth on, mis selle nimi, ma ei tea, kas see eesti keeles ongi üldse midagi ütleb. Ma ei tea, aga see on väga äge. Jah, et mingi oma stoori on mul selle mustriga, kuidagi jah, et nüüd võibolla kui sa tead, et siis mul jah. See väga eriline südamelähedane muster. Jätame meelde, fännid võite ka meelde, jätame, kui tahate teha Tuulile kingitusi, siis teate, mis musterit kasutada. Nii, aga lähme meie esimeste mänguga edasi. Meie järgmine küsimus on esimene app, mille sa avad. No täna hommikul esimesena, ma avan vist ikkagi maili appi kõigepealt ja siis vist tuleb Messenger. Et ikkagi need kõige tähtsamad uudised või noh, et kes on kirjutanud, see on alati vist ikkagi kõige tähtsam. Ja siis ma ei teagi, siis vist oleneb, aga tead, on mingid hommikud, kus mul on nii koppees sellest telefonist ja ma jätan ta lihtsalt sinna voodi kõrvale ja ma lähen koeraga välja jalutama ilma telefonita, et mul täitsa oleneb päevast, et vahepeal ma hakkan kohe tööd tegema ja vahepeal ma olen mingi ei. Ma ei viitsi. Ma ei taha veel alustada sellega, et natuke see on selline, noh, sa lähed sinna ja sa jääd sinna vahest nagu liiga kauaks. Tegelikult on mist hea praktika ikkagi see, et esimene tundi aega ikkagi vältida seda telefoni kui vähegi võimalik, et koer on selle koha võt juba hea distraction. Sul oli? Zoe. Zoe on jormos. Jaa, Sandra hoidis teda, kui ta oli pisike väike punn. See oli väga tore. See, et nii paljud koerte emme olnud nagu asendus emme. Ma olen väga rahul sellega. See on nagu lastegagi samamoodi, et sa võtad mingiks ajaks ja nii, kui tore, nagu sassuga on samamoodi. Siis viid tagasi ühele. Palun, siin on teie pujäänik. I go now, tšau. No nii ta kipub olema, jah. Aga liigume vaikselt edasi. Sinu esimene lemmik laul. Ja palun esitust kohe. Ja sa võidki laulda meile selle. Ma arvan, et ma laulma ei hakka, sest see on üks cringe-imasi, mis ma arust üldse. Ma ei tea. Palun tee üks cringe-laul. See on täpselt see superstari hetk, kus mingi mikker eris kui lendab sulle ette. See mingi, no nii, aga laula meile, siis midagi. Siis kõik laulavad acapella, siis ma olen alati seal teleka taga mingi. No aga superstari pole ammu olnud, nii et. Let's go. Teie siin saadis. Oota, ma pean üldse kõigepealt mõtlema, mis... See oli väga raske küsimus, aga ma arvan, et mul lemmik laul... No ma väga fännasin ikkagi Spice Girls. Nii! Palun tõmbab need. No. Milline neist tuleb? Me võime teha nipsu. Me oleme päki laulajad, et mis nad teevad? Ma arvan, et see Wannabe oli vist ikkagi... Tavai, see tuleb ära nüüd. Noh, 3, 4, teie, jah.
If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever. Friendship never ends. Väga ilus esitus. Ühed versus ühed. Ei, te peate ikka endale mingi teise... Märtsa pärast meil ära lihtsalt. Te peate ikka mingi teise nime panema. Miks? No ikka üllatage. See on jumala üllatus. Nagu päris õudega. Be first. Aga siis ikkagi Spice Girls, mitte All Saints. All Saints tuli illem ju. Ja. Ma tunnetasin, et seal ikkagi oli mingisugune rivaalitsemine. See oli veits nagu Backstreet Boys NSYNC, vaata. Võib olla. No eks mul, vaata, tollel ajal oli üldsegi see, et sul ei olnud muusikale sellist ligipääsu. Sa nägid muusikat telekast. Sul oli kassettid olid ju. Ja sul olid kassettid ja siis alles tulid plaadid onju, aga sa tarbisid muusikat telekas, sul oli MTV, sul oli ZTV oli kunagi TV3 peal, ma ei tea, kui te mäletate, seitse vaprat oli, no, et me tarbisime ju eestlastena muusikat kunagi sealt, ei olnud mingit Spotify'd aga YouTube, et see, mis tänapäeval on, sul on ligipääs kõigele, aga tollel ajal sul ei olnud, sa pididki, ma ei tea, ma mäletan, ma kuulsin mingi vanemate vanu vinüüle näiteks ja Stevie Wonderit ma väga mäletan, tema plaat või see vinüülplaat mulle tohutult meeldis, et ju mul siis natukene kuidagi hakkas see funk mingi asi on mingi suhe nagu ma arvan, et sellest ajast jäänud näiteks ja et aga jaa, et no, ja mis siis ikka tollel ajal veel pop oli, Britney Spears muidugi issan, no tema plaat on lihtsalt otsast lõpuni ma arvan, et mitmeid tuhandeid kordi läbi kuulatud ja et noh, aga need olid minu nagu ajastu popid muusikud vaata ja siis kuidagi kuulasidki neid rohkem ja aga mul oli ka kodus Beatlite plaat mida ma kuulasin ka tohutult palju nii et üks Beatlite plaat on mul täiesti pähe kulunud. Oskan kõiki laule peast kaasa laulda, vaata. Mul on Backstreet Boysi kinni. Aga see on okei. Okay. Mul jah millegi pärast, et nad olid samal ajal, vaata. Mul ongi tunne, et Spice Girls ja Backstreet Boys olid samal ajal. Aga vaat see tüdrukute punt nagu meeldis ikkagi mulle rohkem. See on naiste power. Siin on muidugi. Siin on mingi teine feel on nagu sellel naiste veimul. Nii, aga meie esimeste mängu eelviimane küsimus. Võtame sellega ette. Esimene võit. Kas see oli ka seal või? Ma oleks nagu täitsa üle sellest hüppanud. Esimene veit. No ma arvan, et see oligi see sama lauluvõistus, mis seal oli see laululind. Ja arvatavasti ma seal sain ühe esimese koha. Aga teate, mis mul esimesena tegelikult meelde tuli. Ma olin vanaema juures, külas, suvel, Karksis. Ja seal oli mingi... Ma ei teagi, mis jooks igast tahes. Me läksime lihtsalt perega, vaatasime, oo, midagi toimub linnas, läksime sinna ja seal oli mingi jooksuvõistus ja siis ma ei tea, kes isegi pani mind sinna kirja ja ma jooksin oma tava linna riietes seal ja ma võitsin. Wow! Ja ma mäletan, et ma sain selle 2-liitrise koka või fanta pudeli ja ma olin nii õnnelik. Nagu see oli lapsene, nagu kõik, mida sul oli vaja, sul ei olnud vaja iPhone, vaid sul oli vaja 2-liitrist Coca-Colat. See mäletad, kui pikse distants oli vaja? Äkki võis olla mingi 300 või 500 meetrit. Pigem siuke lühike, sprintisin, et ikkagi sprintisin sellega, ei. Ja, et tore on vahepeal nagu kuidagi ei mõtle igapäevaselt, ei lähe tagasi sinna lapsepõlve või niimoodi mõtlema. Aga jah, seda ma mäletan tõesti, et ma olin nii uhkend üle ja kuidas ma läksin selle Coca-Colaga. No see oli kindlasti selline väga uhke moment, aga mis oli su esimene piinlik moment? Tead, ma olen üritanud kuidagi nii, et ma olen piinlikud momendid, ma minget hästi vedasin neid endaga kaasasin ja siis ma minget sain aru, et see on nii tüütu ja raske kott, mida kaasas vedada endaga kogu aeg ja siis ma olen aina rohkem, et tead, mida rohkem piinlikud asja on, siis ma nagu kuidagi viskan nad kohe nagu endast eemale ja või ma ei tea, kas ma olen nad ära blokkeerinud või kuidagi ei tule üldse midagi nii piinlikud praegu nagu meelde. Mis mõttes see ei ole laval kunagi kukkunud, komistanud? Kukkunud ja komistanud.
Okei, okay, üks kord kukkun, tal on küll lavalt alla. Nii, okay, alla. No räägime siis no, räägime selle ära. See toimus, siis ma olin juba Tallinnas elasin, käisin juba Otsakoolis ja Otsakooliga me siis kuidagi osalesime, ei ole, või ma just ise kandideerisin ja sain sinna muusikali, high school musical või mis see oligi, Nukuteater tegi seda. Ja siis, noh, seal oli väga palju rahvast ja mingi massi tseen oli ja siis olid siis kaks piikest treppi seal lava äärtes ja oli mingi selline osa seal, kus kõik tuled läksid kustu ja kogu see mass pidi lavalt lava ette siis tulema ja saama. Aga kuna see oli alati selline ull andmine ja kõik mingid tantsijad ja no 60 inimest palju meid seal laval oli, kõik pidid nendest piikestest treppikestest siis alla saama. Ja siis ükskord oligi selle mäsu käigus ma kukkusin sealt alla. Keegi vist nagu tõukas või ma ise astusin valesti vaata. Ja siis mul on tegelikult siin on selline tohutu arm nüüdseks. Jaa, et siuke mälestusega siis ja ma veel kukkusin sealt alla ja ma mäletan, kuidas ma aegluubis kukkun ja samal on need esimese rea inimesed nagu vaatavad ja see on mingi nagu see pilk ja kõik see on mul nii hästi meeles, et okei, okay, see oli täiesti piinlik, aga kui see oli nii imelik olukord lihtsalt ja siis need esimese rea inimesed olid mingi, issand, on sul kõik hästi või, siis ma mingi, ei ole hakkasin täie nagu nii valus oli, vaata see pealmine kointe kõik, noh jaa Ja siis ma kuidagi kalpsasin sealt külje uksest välja, ma mäletan, ja siis vist läksin kiirabisse ikkagi. Et jah, rohkem. Seda etendust ma lõpuni ei mänginud. Aga jah, et päris pikalt oli siis, kuidagi, see oleks hästi nagu paista, et ma alguses arvasin, et äkki on mingi luumurd. Õnneks ei olnud. Et ma saan öelda, et mul ei ole ühtegi luumurd olnud. Et sellega mul hästi läinud. Aga jah, siis ta läks kõik paista ja siis võt, selline armik on ka siia jäänud. Aga ma ei lase ennast sellest häirida. Ta on nüüd osa minust. Ajalugu. Just. Piinlikus moment. Väga hea. Lavalt alla kukkumine, just. No ikka juhtub. Jah. No minu arust on loogiline, kui sa oled artist nagu tantsija või laulja või millalgi ikka juhtub see nagu? Ma arustan, et on just ägedat. Ta on nii lahe mõelda selle peale. Siis mõtled nagu tol hetkel oli nii, et oh my god, ma ei elasta üle. See on kõige nagu hullem asja, mis muga elus on juhtunud. Praegu mõtled, ikka läheb alati, elu läheb alati edasi. Aga... Me oleme ka edasi. Lähme edasi. Sest meie esimeste mäng on nüüd ühel pool. Jah. Yeah. Vup, vup, you did Tehtud. It! Palju ma punkte sain. Palju tahad võtta. Meil on siuke mäng. 100. Ise võtad nii palju, kui tahad endale. Nii käib. Nii, aga hakkame siis rääkima kohe põhiteemast. Ja. Mis ma arvan, sinuga alati käsi käes käib, on ju. Ehk siis muusika. Uh-huh. Juhuks, kui meil on kuulajad, kes ei tea, kus sinu muusika armastus ja karjäär alguse sai, siis räägi paari sõnaga. Väga huvitav. No ma arvan, et see armastus ja kogu asi sai ikkagi alguse ema üsas. Juba. ja, et ema on mul muusikaõpetaja, nii et see kuidagi on väga loomulik osa olnud ma elust ikkagi. Ja lapsest peale ma arvan, et nii palju kui ma olen olnud, siis laulmine on olnud väga suur osa sellest. Ja võt, ongi. Aga teismelisena tavaliselt ju kõik hakkavad rebellima ja tegema vastupidiselt oma vanematele. Kas sul ei olnud kunagi sellest hetke, et ma nüüd põhimõtte pärast enam ei laula? Ei, võt, seda nagu ei teki. Ma mäletan, et ma riietusega küll. Oi, mul oli väga, väga tugev hip-hopi ajastu käis sealt üle. Oi, kas asi on see miiris äkki? asi oli see miiris tõesti. Aga jah, võt see ajastu, et ma ikkagi tegin treegid ja käisin selle bandana, panin siia ja kottpüksid, need Vanilla Ninja kottpüksid, vaata. Mul oli 70 senti alt, just saying, ema õmbles custom. Okei. Okay. Yeah, no. Oota, inimesed, kes ei tea, neil lihtsalt öelda, et Semir on üks tantsukool Saaremaal ja sel ajal oli Semir oli ikka nagu, te olite maailmameistrid põhimõtteliselt. Ja. Me olimegi maailmameistrid, jah. Ja. Legendaarsena. Aga kui sina oma karjääri jooksul oled olnud nii bändides kui ka teinud solo keikasid, et kumb sul rohkem meeldib? Oh. Tead, mõlemad ei saa nagu kuidagi võrrelda. No, aga kui sa pead valima? No aga soolot saab ka ju bändiga teha. Et no, bänd... Here's your answer. Jaa, et selles mõttes...
Ma ei vali. Ma päriselt mulle meeldivad mõlemad ja ma arvan, et mul on sellised erinevad küljed minust, kus ma saangi erinevates bändides ennast välja elada. Et näiteks ma arvan, et see Ödede bänd ongi see, kus ma saan väga seda Simiiri ja hip-hopi ajastut ikka veel endast välja elada. Et see on väga suur osa minu elust ja arvatavasti see jääb ka nagu ja mul on väga hea meel, et ma saan seda seal Ödede bändis nii-öelda välja elada. Kui palju bändes sa siis teed praegusel hetkel? Võt. Ma ei ole niimoodi, mul on nagu erinevaid selliseid, mul on erinevaid koosseise lihtsalt, et eks see Ödede bänd on üks selline olulisem on ju ja teine siis nüüd siia kõrvale tuleb mu enda soolo projekt siis nii-öelda, et millega ma sain Eesti laulule, mis siis ongi mu enda nime, aitäh, et Tuuli Rand ja nüüd ma siis hakkan tegema eesti keelset ja ma tahaks öelda, et ma tegelikult tahtsin seda juba 5 aastat tagasi teha, kui ma alustasin Windy Beachi, et juba siis ma tegelikult tahtsin teha nagu sellist funkilikku asja, funkilikku stiilis muusikat siis. Aga alguses ma tahtsin võibolla seda teha ingliskeeles ja aga võt kuidagi elu tegi selle Windy Beachi natukene teissuguseks. Ma üldse ei oodanud, et see tuleb hoopiski midagi sellist, aga tuli selline nagu, ta siis pidi tulema järelikult. Aga jah, et igastas selline see funkilik stiil on kuidagi mulle väga südamelähedane, et ongi siin see teine külg minus, et on see hip-hopi pool ja siis on see funky pool ja just, et nüüd see Tuuli siis tuleb selline ja üldse eesti keeles, ma arvan, et see võibolla naiste rahvad ei ole väga seda teinud või? On või? Mul ei tule küll ütke Eesti funky artisti praegu niimoodi. Ja. Kas Sofia Rubin äkki mida? Tema ei teinud eesti keeles. Ta vist on ka pigem inglis keeles teinud. Mm-hmm. Et võibolla nagu oleks siis lahe kuidagi rajada teed ka nagu eesti keeles sinna. Et väga paljud lähevad praegu inglis keele peale, et ma siis võibolla tunnen, et ma natuke ujun vastu voolu nii-öelda ja et ma just siis hoopiski hakkan eesti keeles. No tubli, spordi mõttes võttes, et sa oled palju tugevamaks kui vastu voolu jõud, nii et selles mõttes, et... Ma arvan ka ja tead, eks see eesti keelne asja on vist ka see, et ma lihtsalt Ödede bändiga sain tunda, et mis tunne on eesti keeles laulda ja see on nii teine. See on nagu... See on nii palju väärtuslikum. Ma ei oska seda teistmoodi saletada, aga võtta eesti keeles on teissugune tunne laulda kui on inglis keeles. Sa ikkagi ei saa inglis keeles, võtta ei saa ennast niimoodi nagu väljendada või nagu lauldes kui nii, kuidas sa saad eesti keeles. See on huvitav sellepärast, et ma just olen vastupidist või ise nagu tunnetanud vastupidist, et kui sa loed mingisugust kohati mingit tekste või et mingisugused laulusõnus, see kuidagi inglis keeles tundub nagu nii palju kuidagi soravam või ma ei tea. Aga, sõnavara on laiem või nagu suurem, nagu sõnu on rohkem iseles inglis keeles, ja aga lihtsalt oma kodukeeles nagu laulda on ikka nagu kuidagi südame lähedas. Ma kujutan, et tegelikult publiku vastukajaga on hoopis midagi muud, et kui sa eesti keeles ikkagi laulad. Ja. Et võibolla jah, seda ma nagu selle Ödede bändiga nagu saingi tunda, et mis väärtus sellel eesti keeles laulmisel on ja siis ongi, et võibolla selle soologa ka, et tahan nagu siis seda tunda ja võibolla panustada ka natukene eesti keelde ja eesti keeles säilivusele, et see inglis keel ikka tungib nii sügavalt uksest ja aknast peale, mis on ka aru saadav ja ongi, et väga palju toodetakse ikkagi inglis keeles ja üldsegi tänukoht siin teile, et te toodate midagi eesti keeles ja... Küll be first nimel, seda... meest onglis juhast või midagi. Pole hullu. See on nagu sport just. Aga kui sa ütlesid, et sa, kui sa Windy Beachiga alustasid, siis sul oli hoopis teine plaan. Mm-hmm. Mis see siis nagu oli, mis suunas sind teises suunas? Tead, eks ma mis siis... Mis tuuled need puhusid siin teises suunas? eks see oligi see produtsendi tuuleke, et ma arvatavasti siis, ma mäletan, ma käisin paari produtsendiga rääkimas, et kuulevad, tahaks siis nagu funkiliku asja teha ja et mis sa nagu arvad ja siis just oli ka vaata tulnud Bruno Mars sama Uptown Funkiga ja et midagi sellist nagu, et teeks vaata, teeme Eesti, et teeme nagu midagi, aga kuidagi keegi nagu ei tulnud kaasa selle mu mõttega kuidagi tollel ajal. Sest tuli Lexol Dance Machine. Ta tuli illem, on ja. Ja ta tuli illem. Ja, aga selles mõttes nende stiil on minu jaoks natuke selline vana kooli funkilikumat ikkagi, mis on nagu väga okei ja see ongi nende suund. Ja ma Martiniga proovisin ka ühte lugu teha, aga see lugu tuli natuke sükke nagu
kuidas ma ütlen, ta tuli segu Lex Soulist ja sellest Dr. Normalist, mis tal need kaks bändi on. Et ma proovisin temaga, aga mul oligi tunne, et see, ma tahtsin midagi muud, mingi helikeel, ma tahtsin natukene midagi teissugust. Ja siis ongi, et nüüd ma leidsin Kevin Niglase. Ja Keviniga tegin selle loo, mida te ei ole ju kuulnudki ei veel. Ei ole, jaa, mitte kuskilt ja ei saa veel. Need lood jah, tulevad alles 5. Detsembril. Millal meie saade on eetris? Siis see peaks juba väljas olema nii, et siis saab juba kuulata. Ah, võt, et siis igastas 5. Detsembrist tulevad need välja ja siis saate kuulata. Et ma loodan, et teile meeldib, et mina olen väga sillas sellest loost igastahes. Ja see on täpselt selline tantsimise lugu ja seal on sõnad, et tantsime veel sees. Ja see on täpselt selline ühe öö lugu, et loo pealkiri on ka üks öö, kus siis nii-öelda, et sa leiad võibolla kellegi, aga lasse kõik jääda, et teeme sellel ühel õhtul kõiki lollusi, mingi oleme, teeme asju, aga tead, mul ei ole tegelikult su nimegi vaja teada, ma ei taha teada su nime, aga lihtsalt naudime elu, naudime seda hetke, naudime seda ühte ööd ja siis ma ütlen sulle tšau ja siis ma lähen ära ja sa lähed oma teed pidi ja kui kunagi veel näeme, siis on tore, aga kui ei kohtu ka, et siis see on ka okei. Okay. See kõlab nagu film. Kui vanadele see laul on kas 30, siis ma ei ole veel 34. Kas 33 aastatele võib ka see laul sobida? Absoluutselt. Või see on mingi noorte laul? Ei. Ma arvan, et igaüks saab ennast sellega, selle looga kontakti, kes iganes tahab. Ja ma arvan, et lood üldse tänapäeval ei pane nagu mingeid piiranguid ette. Et, võtta see lugu ja võtta sealt täpselt see info ja materjal vastu, mis sa ise tahad enda jaoks. Et, ma arvan, et muusikal ei ole vanust. Aga mis teil siis Keviniga nagu klikkis? Et kuidas tema just nagu see produtsent on, kellega sa lõpuks leidsid nagu selle, mis sa tahtsid? Ta vist meistis mind, mul on selline tunne, et ja ega selles mõttes, et see plaat, mis ma siis Windy Beachina tegin koos Ulaga, Priit Uustundiga, et ma üldse nagu ei kahetse seda, ärge nagu saage valesti aru, aga lihtsalt võibolla muusikalises mõttes, ta tuli väga priidulik ja täpselt selline, et produtsent ikkagi annab väga palju ka ennast nii-öelda, et see oligi selline koostöö, et võibolla siis Priit oli nagu see, kes tollel hetkel ja tollel ajal kuidagi uskus minusse ja tuli minuga kaasa, et tuli minuga sellele seiklusele ja teele ja mul oli lihtsalt vajadus, et ma ütlesingi, et ma tahan plaati teha, kes mind aitab? Ja siis Priit oli see, kes nagu oli mingi, no ta vaid teeme ära vaata. Ja siis ta tuligi ja aitas ja ma veel tegin selle ühe koostöötracki veel tegelikult Perdi ja Muuduga, kes siis oli tollel hetkel selline duo kooslus nagu Jackson Point. Et üks lugu on ka nendega tehtud ja noh, vaat selline ta tuligi. Ta tuligi selline võibolla elektroonilisem, mis ka tollel hetkel oli nagu pop. On ja et võibolla ma ise ka natukene veel kuidagi otsisin ja katsetasin, et isegi, et see funkilik teema oli mul südames, aga noh, et mul oli ka siuke, et no okei, okay, vahet pole, et no okei, okay, teeme see natukene teist asja, aga mul oli lihtsalt oluline, sest ma olin endale võtnud eesmärgiks, et ma teen plaadi. See oli nagu see põhi eesmärk. Ja milline see siis lõpuks tuli, ma kuidagi lasin võibolla ka voolata võibolla rohkem, aga tead, kui ma ikka midagi endal pähe võtan, et nüüd ma teen plaadi, siis ma lähen enda sarvedega läbi seinte ja läbi kõikide asjade, aga ma teen selle asja ära. Kui lihtne või raske üldse on Eestis muusikat teha? Võt. Kus see oli ohe? Ma arvan, et see maailm on natuke keerulisem, kui see võibolla tundub. Aga... Mõnes mõttes nagu lihtne, aga samas ka nagu raske. Et põhimõtteliselt, kui mul nagu pappi on, siis ma tegelikult saaks sinna. Sa saad ka nagu odavamalt, aga jah, selles mõttes, et oleneb, kes su teele satuvad. Et osadel nii-öelda veab rohkem, saavad kohe mingi ala labeli alla, et label maksab nende eest kõik asjad, aga samal ajal sa ka mingis mõttes annad oma hinge nagu neile on ja nad natukene nagu teevad sust minu mingisuguse produkti Tute. Ja just, et nagu hakkavad siis sinu pealt teenima ikkagi. Aga kui sa ise teed, siis see tee on ilmselgelt raskem, aga samas raha nagu kõik, mis lõpuks hakkab tulema, jääb nagu sulle on ja. Et noh, see on hästi selline kahe otsaga asi selles mõttes, aga ja kõik oleneb ka sellest, et mis tollel ajal pop on, mis rahvale meeldib ja nii edasi. Et ega ju Nublu ka kohe ei tulnud, et tal olid ikkagi paar track oli juba ennem väljas, aga kuidagi siis
võt, niimoodi ei läinud peale, aga võt, see miski, miski aja joones pidi klikkima, oli õigel ajal õiges kohas ja nii see läks vist. Kui palju sa muusika loomise või kirjutamise ajal mõtled sellele, et, et kas see meeldib kuulajatele? Ma arvan, et nüüd võib-olla rohkem, aga võib-olla isegi mitte see, et kas see meeldib rahvale, vaid pigem, et kas see meeldib mulle, kas mina olen rahul sellega või et kas mulle meeldib või et pigem jah, nagu enda peal on rohkem see vaade läinud, et võib-olla ma isegi selle, Eks siis varasemalt oli ikkagi rohkem see, et teeme muusikat sellepärast, et ikka inimesed kuulaksid raadiotes ja et saaks nagu, saaks rohkem hitte ja saaks rohkem, ma ei tea, honorari selle peal. Ma ei oskagi öelda, et mis see varasem eesmärk oli. Ma arvan, et varasemalt või selle esimese plaadi ma ikkagi tegin sellepärast, et mul oli tahe ja mul oli soov ja mul oli, oligi lihtsalt, ma kuidagi olin vist pimestatud natukene isegi sellest, et ma tahan plaati teha. Mul oli nagu, ja ma tahtsin luua, nagu et see loomisprotsess ja üldse, et ma sain seda teha ja luua ja ma olin mõnes mõttes ka natukene nagu üksi, aga samal ajal mul oli ka on ja Priit Uustund oli kõrval produtsendine ja tegelikult Mari Tamm aitas mul nagu väga palju sõnu teha või kasutasin tema luulet nii-öelda osades lugudes, et ma jään elu lõpuni neile ülitänulikuks ja selles mõttes nagu, et nad olid osa sellest protsessist ja ma õppisin sealt nii tohutult palju ja üldse see plaadi tegemus ei ole üldse nii lihtne, kui inimesed nagu arvavad, aga võt, ma tegin selle läbi ja ma tegin selle üksi läbi, et kõik triipkoodid ja ma ei tea, mis iganes joppen, mis Excelid tabeleid ma pidin seal täitma ja asju, et võt ja tegin selle preseka ka ja kõik tegin suhteliselt üksi, et eks see oli väga raske tee, aga väga vajalik ja õpetlik tee mulle endale. Ehk siis esimene plaat ei pea olema kohe edukas? Tead, ma alguses jah pettusin, et oo, et rahvas ei võtnud seda või et kuidagi, ma vist olin enda peas lihtsalt välja mõelnud, et tead nii, et nüüd mul tuleb plaat välja ja nüüd ma lendan nagu rakett taevasse ja siis kui seda juhtunud, siis ma olingi natukene peale plaati, ma tahaks öelda, et ma olin isegi võib-olla natukene depressioonis. Et see ikkagi see energia ja maht ja rahaline maht ja kõik, mis sa oma südame panid tegelikult sinna plaati, et ma ei saanud seda tagasi ja siis ma natukene olin küll nagu, kuidas ma siis ütlen, võibolla nagu pettunud, aga ongi jällegi see, et ma olin nii pimestatud lihtsalt enda sellest ideest ja soovist, aga ju siis seda oli vaja mul endale tollel hetkel ja ju mul oligi vaja natukene crash and burnida nii öelda vaata, aga see kõik on teinud mind, ma arvan, et paremaks inimeseks ja et ma mõistangi nagu, et mis siin muusikas, et miks taga nagu raske on vahepeal ja et ongi, et miks see üksi tegemise rõõmud ja vaevad nagu päriselt on vaata. Et elu võibolla ei ole kogu aeg nii lilleline ja väga, väga õpetlik teekond selles mõttes. Mis üldse on need asjad, mis kõige raskemad on muusikuks olemise juures? Mul on vahepeal tunne, et tänapäeva noored näiteks ei taha ja ei viitsi panna seda aega, mis tegelikult oleks vaja panna sinna sisse nii-öelda harjutamise aega, et sa reaalselt harjutad ka igapäev nagu laulmist, et võibolla ei piisa nagu sellest, et sa ükskord nädalas käid tegelikult ainult tunnis on ju, et võibolla see järje pidevus ikkagi ja võibolla lavaline olek on ka oluline, et mida sa seal laval siis lõpuks teed ja mida sa inimestele annad ja et see on ikkagi selline energiavahetus ja et mida rohkem sa endast laval välja annad, siis tegelikult seda rohkem sa saad tagasi ka, et ongi selline ringlus on ja aga kui sa lihtsalt seisad seal laval ja lihtsalt laulad, siis ma ei tea, kas rahvas saab sult seda, mida te tegelikult tuli nagu vaatama. Aga ma saan aru, et tänapäeva maailm ja muusikamaailm on ka, me võiks sellest rääkima jäädagi selles mõttes. Aga et vaata, tänapäeval ongi juba olemas eraldi recording artist, kes ongi siuke, et annab lugusid välja, aga laivis ta ei ole väga nagu eriline, aga lood on nagu topis ja igal pool on esimesel kohal, aga samas kui sa teda laval näed, siis ta on nagu natukene siuke... Meh. Jah, just täpselt see meh võtab nagu väga hästi kokku selle. Sest et minu arust teie Kristeliga olete selles mõttes kõige paremas mõttes nagu vastupidi.
Ehk siis ma mäletan seda, kui ma käisin teie plaadi esikal ja no ma teadsin rullit, siis oli veel paar lugu on ju. Aga see, et kui sa ma vaatasin teid seal lava peal, mul oli täitsa savi, kas ma tean neid laulu või ma ei tea, teid vaadata oli lihtsalt nagu see oli elamus oma ette. Ehk siis mulle kohti tundub, et väga tihti Eesti bändike kutsutakse või artiste, et alles siis hakatakse kutsuma, kui on hitid, kui teatakse vaata, et mis, kuidas ostatakse laule kaasa laulda. Aga mur see lava peal ole kohati, see on isegi nagu olulisem. Absoluutselt. Kas te kuidagi planeerite seda või kuidas teil see keemia oma vahel töötab? Aa, ei jõdedega, me laval küll ei planeeri mitte midagi. Seal... Ei ole koreograafiat või? Väga vähe. Väga vähe mingites lugudes, kus me teeme kaasa, aga kõik see tekst ja see on väga orgaaniline vastavalt üritusele, vastavalt meie enda energiale, vastavalt meie enda sünergiale, mis sugune rahvas parasjagu on, et laivid on nii erinevad, see on jumala retsika vahest, et lähed kõige väiksemate ootustega sinna ja sul tuleb lõpuks kõige lahedam laiv, nagu mingi suve top live lihtsalt. Ja siis aga teine kord lähed mingi mõtled, et aah, tõi, täna on üli hea tunne, siis lähed rahvas on lihtsalt siuke peale rullit näed, kuidas nad lähevad nagu saalist ära vaad. Rulliga tagasi, näed, ärge rulliga taspidema. Et jah, mingi, et me saime aru, et me ei saa rullid liiga vara nagu laivi panna, et siis muidu ongi rahvas kuulab selle ära, siis ongi teise lugusid, noh, võibolla väga ei teadnud, kui me selle plaadi välja antsime, et siis nad ongi nõnda, läksid vaikselt peale rullit ära, siis meil mingi, aga meil on veel laule, nii et me saime aru, et me peame rulli ikkagi kavas taha poole panema, et nad ikkagi oleks need esimesed lood ka kuulaks ära, et tegelikult meil on nii palju on tegelikult lahedeid ja häid laule, et on ikka võimalus ja kuulake ikkagi ära ja igal lool on seal oma siuke väike puent on nagu sees ja aga eks me ka nagu õdedega on ka, ma arvan, et selline nagu katseksitus periood, nagu, et kogu see esimene plaat ka, et ota, et mis stiil siis nagu toimib ja mis stiil ei toimi, eks me olemegi nagu siin, kui te olete tähele ka pannud, natukene võibolla siis katsetan nagu stiililiselt, et oli see rulli on ja siis samas oli ka see õhuloss, mis oli väga selline happy pop on ja siis nüüd see, mis meil praegune lugu on ja ma luban sulle, on jällegi väga selline natukene nagu funkilik, mina võibolla isiklikult nagu, prooviks midagi sellist ka nagu on ja aga noh, et jällegi ei see ka nagu läheb päris hästi, et see just oli iljuti Elmaris oli esimesel kohal, mis on tegelikult Eestis väga suur asi, et kui sa oled Elmaris esimesel kohal, siis sul on väga hästi läinud, nii et saime sellega kätte, vist ühegi teise looga võibolla rulliga kunagi saime ka. Et selles mõttes, et jah, et eks me natuke katsetame, meil on nüüd järgmine lugu on ka juba valmis, mis võibolla on ka natukene rohkem selline hip-hopilikum siis, nii et vaatame, et kuidas sellel lool näiteks läheb, et võibolla, et noh, et eks me ka nõnda natukene nagu kompame piire ja vaatame, et mis siis selle bändiga nagu toimib kõige paremini, et mul isiklikult hakkab tunduma, et võibolla just jah, need hip-hop asjad nagu toimivad võibolla selle õdede bändiga lihtsalt kõige paremini ja mul on ka tunne, et see on praeguses, noh, kui sa üldse vaatad Raadio 2, kes on seal topis, et seal on ainult mingid räpparid ja et noh, et hip-hop on... Viis miinust ja Nublu põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt just ja reket ja... Mis on põhimõtteliselt? Ja et selles mõttes, et noh, et see hip-hop on nagu praegu väga üleval, et eks me siis nagu ongi, katsetame ka ja vaatame. Aga see eesmärk on reaalselt valida üks konkreetne stiil välja või ongi fun nagu artistina teha erinevaid asju kogu aeg? Üli fun on teha erinevaid asju. Ma arvan, et teil ju täpselt samamoodi, kui te ainult ühte asja teeksite, siis oleks natuke nagu iga välja. Sandra ei maga mööba. Mõtle, iga nädal käiks üks ja sama inimene tee sinne tooli peal istumas. Nii igav, noh. Et ikka on muidugi erilisem ja vingem, kui sa saad erinevaid stiile ka teha ja eks siis ongi, aga lõpuks eks sa teed oma mingid valikud ja vaatad, kuhu sa siis jääd ja samas nagu rahval ei tohi igav ka alati hakata, et see on kogu aeg on tegelikult selline kompamine nagu natukene, et nii, kuhu ma nüüd oma käe panen, kas see toimib, aga kui ma panen siia, kas see toimib, noh, et saad aru, et see on selline. Aga kui tihti on seda, et vaata, need on need kastid, kus sa ei näe, kuhu sa käe paned, sa ei tea, mida sa sealt saad, kui tihti seda on? No ikka, eks sa iga looga, mis sa tegelikult välja annad, et sa ei tea tegelikult kunagi, kuidas rahvas selle vastu võtab või mis lood lendavad ja mis lood ei lenda. Mis paneb loo lendama? Võt, mina ei tea. Ma arvan, et kui me teaks sellele vastust, siis me ainult teeksimegi neid lugusid vaata, aga... Seda võib vist 5 minuse käest küsida. Ma ei tea, nagu tundub, et neil lendavad selline enamus. Jaa, et...
No võt, jah. Aga mis on see viie miinuse see? Öelge teie, te olete need kõrvaltvaatajad. Ma ei oska kommenteerida, sest ma ei ole kuulanud tegelikult seda muusikat. Et minust on see kuidagi mööda läinud. Ma lihtsalt tean, et nad on väga nagu... Ma kuulan neid trennis põhimõtteliselt okay. ainult siis. Siis kui on nagu mingi eriti raske hetk, kes on vaja, siis paned Anna Vett või aitäh peale. Siis või treenar. Aga ma neid laivis näin, et seal oli küll väga äge. Ikka, kui nagu, et isegi kui laule ei tea, siis tegelikult nagu vaibisid kaasa lihtsalt, et see beat ja asi nagu toimis. Mm-hmm. Aga teie puhul, kui nüüd teid laivi saadate, siis üks asi, mis minul hakkab kohe silma, on see eepiline stiil. Nagu kust kohas tulevad teie kostüümi teed ja teie nagu, no nad näevad nii ägedad igakord välja. Me täname. ma ei tea, selle nimi on vist Asos. ei, tegelikult... On suur sponsor või? ei ole, üli imelik. Siia maan ei ole, ei võta mingit väikest Eestit, mingit kahte tüdrukut endale ambassadorideks võiks jumetegi. Ei, aga ma ei tea, ma tean, et Kristel kannab ka päris palju Nike asja, ja ma ka kannan, aga ma ei tea, et mulle ei saada midagi. Aga see selleks. Vihje, vihje. Vaata, kui lahedat ostud. Need on väga tuusad. Ma olen nii... Air Force'id on üldse kõik nagu mega. Jaa, võtta Air Force'id. See on vist ka see tantsu ajast jäänud. Hip-hop ajast ikka. Nagu. See oli jah kõigil, et ikkagi... Ja, valged Air Force'id peavad olema ikka. See oli tõesti. Aga... ma ei tea. Ma arvan, aga te ise et... mõtlete siis või? Ei, panete oleneb, millist kostüümi sa mõtled. No kõik, kui ma võtan Instagrami lahti, siis mul on nagu kõikide riiete kohta. Ise käite kaaladeel, esinete laval, olete mingis saates külas, kogu aeg on lihtsalt. Ja tavaelus ka nagu täiesti sükki, et vaatad otsa, nagu, et kus sa selle peale tuled, et siuksed asjad kokku panna, see näeb nii äge välja. Ma läheks poodi, ma oleks nagu... Ma ei tea. ma arvan, praktilisus ja eks jah ei, ma arvan, et Asos on väga suur faktor meie no, stiili osas. No aga on nii palju asju, ma võin võtta ka lihtsalt musta jaki ja mustad püksid ja nagu. Seda küll, no eks meil vist aga mis on nagu lahega Kristaliga on meil see, et me oleme ikkagi nii erinevad inimesed ja meie stiil on ka tegelikult nii võrd erinev, et võibolla mina olen ikkagi tihti peale see, kes on mingi, ma olen kontsad ja ma olen nagu et mul on ka see nagu no see on nagu mingi naiselik pool nagu minus, et mul ongi vaata lihtsalt see, et ma saan ennast tihti peale nagu laval välja elada nagu selle naiseliku poole, siis ma igapäevaselt tegelikult olengi tossudes ja mingi spordiiriates, sest see on nagu mugav ja ongi, et ma saan seda naiselikus on laval nagu välja elada tihti peale. Aga eks see edede bänd on ka, et seal me jõuame pigem nagu sellist, ma ei tea, siin ei ole õigetega valet vastust. Ma arvan, et Pinterest on minu jaoks on väga oluline koht, et kus ma vaatan, ma jälgin ka Instagrami, või noh, üldse stiil ja mood on minu jaoks väga huvitav on alati. Mm. Et ma ikkagi hoian nagu näppu peal ja võibolla siis, ma ei tea, näed midagi ja jääb kuskile, ma ei tea, kõrva taha kinni midagi ikkagi ja aga ma olen ka väga suur taaskasutuse fan, et ma olen väga palju, ma arvan, et väga paljud mingid kaalakleidid on mul tegelikult nagu ka kaltsukast leitud, ma tean, et üks aasta ma käisin musauindadel 3-eurise kaltsukast leitud kleidiga näiteks ja et noh, mul ei ole ka probleemi. Nii palju, mis kaltsukast? See oli vist Humana vintage. Mm, okei. Okay. Jaa, et see oli väga lahe, sõike punane. Kas sinu asjad ei ole siin samas kuskil müügil või? Ma oleks nagu näinud siin boksis mingit. Jaa, recyclis, on jah, just. Et võt, et sinna ma olen ka vahest viinud mingeid asju ja et ongi taaskasutus, et ma olen, see on minu osa olnud ka, ma arvan, et lapses saati. Et ma juba noorena käisin seal ja mäletan, leidsin Baby Fatti, mäletad veel või? Ei. Mina mäletan. Ja ma leidsin kaltsukast Baby Fatti jopp. Ja oi, ma olin üle linna tüdruk Kuressaares, juhke suur Baby Fatti logo oli ja siis mul olid Baby Fatti mingi plingivad tennised ja noh, et... No ikka Rockaware ja Baby Fat olid ikka tegijad sellel. Jaa, see oli jah. Aga noh, vaata tollel ajal kuidagi olid lihtsamad, olid väga konkreetsed brändid, mis kuidagi nagu olid pildis ja siis sa võtsid neid, siis olid juba väga stiilne, aga vaata nüüd see pilt on nii laiaks läinud see, millele Eestis on nii palju lahedaid tegelikult nagu tegijaid ja oh, et lihtsalt võtta ja samas ongi, et nii palju toodetakse, et mis, et mina olen küll vahepeal nagu maailma pärast teitsa mures, et mis, kuhu me jõuame niimoodi, et ongi, et see taaskasutus on ka väga, võiks olla täiesti normaalne asi. Kui palju te üldse Eesti disaini kannate? Ikka oleme kannud näiteks seal muusikauhindadel, kus meil oli see väga epic live, siis meil olid Iris Janvieri asjad olid selle Kristeliga. Ja las ma mõtlen. No vist äkki kita asju ka? Jaa, kita asju oleme kannud. Kita siin poeksin see. Jah. Ja.
Kas ta bränd on kita lihtsalt või? Jah. Okay. Ah, või on kita? Ei, kita vist jah lihtsalt. Ma tean, et tal on väga ilusad need maskid praegu. Et kui nüüd on kohustatud kõigil maske kanda, siis et tal on väga ilusad. Ma ei tea, kas ta müüb ka neid. Ikka müüb, ikka müüb. Väga ilusad on. Jah, on jah, tõesti on. Mul on endal ka kotis olemas. Aga enne kui me võibolla lähme selle keskkonna juurde natuke süvitsi siis. Muusikast üldse rääkin. Oota, ma tahangi teada rohkem Eesti laulu kohta. Et mis sinu jaoks on, või mis sa näed, mis on Eesti laulu roll Eesti muusikas? Eesti lauluga konkursi roll? Ma arvan, et tuua ja noh, nad nagu otseselt ei tooda on ju, aga noh, et ikkagi tänu sellele võistusele tuleb väga palju lahedaid laule rohkem üles ja välja ja nähtavaks ka nii-öelda inimestele, et võibolla sa ei läheks iga, et kuulema mingit bändi viiralt näiteks ja sina tegelikult ei oleks ka avastanud sealt, ma ei tea, mingit teist hullult lahedat bändi ja kindlasti see annab ka noortele annab mingisuguse väga suure hüppelaua, et ma arvan, näiteks Inga sai sealt paar aastat tagasi oma selle millise päevaga vaata, et ongi, et noh, mis selle loo siis nagu võlu oli, aga võt, kuidas ta üldsegi lendas nagu täiega on ja mitte, samamoodi. Ja mitte kohe alguses minu jaoks, nagu mul on tunne, et see milline päev tuli üldse nagu kuidagi, et kui võistlus on ju tegelikult veebruar märts, siis tegelikult see Inga lugu hakkas nagu elamale suvel. Oli ju, et kuidagi suvel morusta lendas täitsa nagu taevasse nii-öelda selle looga, et noh, võt, et ongi, et ma arvan, et ongi Hingar ju tuli sealt ja Stefan on kindlasti sealt, ma arvan, et väga palju saanud ja... Shout out to Stefan, sellepärast, et Stefan just täna postitas, nägin, et oli ju saalis ja kuulas meie podcasti. Ma küsin, kas sa kuulad enda, ma ise mulle vaama kuulatud. Aga ühesõnaga, et kui keegi tahab trenni teha nii, et läheks kiiremini ajaks, siis võib meid kuulata. Me hea meelega lõbustame teid. Ja ma arvan, et see on täitsa tüüpiline ja tavaline tänapäeval, et isegi ma, kui ma vahest lähen kuskile, siis ma ikkagi panen mingi podcasti endal kõrva, et saab kaks ühes, saad trenni teha värsket õhku ja siis saad veel tarkust ka. Ootega, sa oled ka Eesti laulul, aga sinu eesmärk reaalselt on ka Eurovisioonile jõuda? Noh, ajalugu on näidanud, et siin iljuti või ma arvan, et nii kaua kui Eesti laul on käinud, siis seal on ainult vist käinud ingliskeelsed lood, ma tahaks öelda või? La Forza. No okei, okay, La Forza, aga noh, sükka Itaalia, aga võt Eesti keelsed laulu ei ole mitu. Kuule, mitu... okei, okay, see on. Aga samas on järjest kasvav oli? Trend ja et sul ikkagi Eurovisioonil on ikkagi kohalikus seda keeles küll, laule. Seda küll, vaata kuul oli samas selline power ballaad, noh, mul ei ole nagu seda, aga kui ma saan, issand. Jumala lahe oleks ju. Ma, nagu kunagi, kui saaks Eurovisioonil ära käia, ma arvan, et see oleks nii lahe kogemus lihtsalt, päriselt kogemuse mõttes. Ma arvan, et kindlasti, ma arvan, et iga laulja tegelikult tahaks seda kogeda ja nii suurt lavamassi, et ma ei kujuta ettegi, sest ma ei ole vaata isegi saanud ju Saku Suurelis esineda, et kui me ödedega käisime, siis me ei saanud finaali, kui ma käisin, millega ma enne seda olin, Windy Beachiga, ma ei saanud finaali, et ja ma sain, ongi ühe koosusega, mis ma olin Eestil, see oli Teele Tuuli Ula, siis me saime finaali, aga finaal oli siis Nordeas või mis ta tollel ajal oli või mis ta Nordea kontserdimaja ja yeah. Praegu on mingi Alexela või? Yeah. Et igastajas seal kontserdimajas, aga noh, et nüüd kui ma saaks küll Saku Suurelli, oh my god, et võibolla see on mu selle aastase nagu asja eesmärk pigem, et tahaks sinna Saku Suurelli saada küll, et aga... seda lava kogemus tahaks. Aga mis sulle muusikuna sihuke suur eesmärk on, mida sa tahaksid saavutada? No mul on nagu see uue plaadi idee tekkinud, et ongi, et täpselt see, mis looga ma siis olen seal, et kui ma saaks teha sellises stiilis uue plaadi, oh my god. Aga mis sul selleks vaja on? Mis nagu vaja on, et anda üks plaat välja? Kari otsib nüüd oma need tšekid välja ja mis on nagu sa mõtled ikka krediitkaarte mõtled ikka. Ja. No põhimõtteliselt tegelikult on vaja raha. Rahast. Et ikkagi kui sa tahad tänapäeval plaati teha, siis sul on ikkagi vaja selleks. No ma tahaks öelda siuke 8 kuni 10 000
noh , paar muusikavideot tahad ka sinna juurde , nii et paneme seda ka veel . just , ja pluss veel muusikavideod , oleneb jälle , et mis sa sinna eelarveks paned , aga noh , niisuguse normaalse või hea kvaliteediga muusikavideo sa saad ikkagi tänapäeval niisugune 1500 to 3000 vahemikus . kui odavalt Eestis ikka tehakse muusikavideosid . jah , et ongi , et ja kui sa veel paned nagu maailma mastaapis , need hinnad on täitsa nagu 4-kordsed on ju , et selles mõttes jah , Eestis saab . 40-kordsed vist isegi , ma arvan , et . aga noh , et ikkagi , eks see 1500 on ka ikkagi raha on ju ja eks see 8000 on ka , see ei ole nagu väike summa selles mõttes ja leida sellist sponsorit , kes annaks sulle sellise summa , et see on ka natuke . ilma , et plaadil oleks suurelt nagu logo . lihtsalt ei oleks suurelt . Kalev Valio . et plaadi nimi ongi Sportland . ei noh . jaa , aga noh , et eks see on , et muidugi , eks iga asjaga , et Eestis koostööd teha , et me oleme nii väiksed ja aitame üksteist ja vaata , et teeme koostööd , et seda parem tulemus tuleb ka lõpuks . aga jah , et eks see ongi lihtsalt see salvestuskulud on ju , produtsendi kulud , sinna läheb mingi osa plaadi väljalaskmiskulud , esitluse teed kuskil , see on jälle , sul on vaja ise tahaks ka süüa vist on ju . noh , võib-olla saad selle aga leiad mingi sponsori , ma ei tea , Woldid mingeid pitsasid või midagi onju , noh äkki saad Woldi sponsoriks , ei noh , et aga noh , ongi , et maksad catering'ile veel ja siis maksad valgusmehele veel ja siis maksad helimehele veel ja noh , et ja siis maksad miksi ja mästri eest põhimõtteliselt sama palju , kui sa juba plaadi eest maksid , jah . et noh , see maailm on tegelikult hästi-hästi suur , et võib-olla mida tavainimene tihtipeale ei näegi , et kui palju tegelikult tööd ja energiat läheb ühe muusika loo sisse , et juba ongi selle video sisse läheb tegelikult väga palju raha ja üldse , et see lugu valmis saada , sinna läheb veel omakorda raha , et jah , et võib-olla vahepeal ma tahaks , et Eesti inimesed rohkem hindaks nagu Eesti artiste veel rohkem , et isegi isegi natukene neid , kes ei ole võib-olla nii populaarsed siis või alles nagu alustavad , et tuleks ka nende toetust nii-öelda rohkem taha . aga mis see tähendab , kuidas see hindamine või kuidas see toetus välja võiks näha ? ongi , vaata näiteks , kui keegi , ma ei tea , teeb laivi , et tullakse ikkagi kohale ja noh , et eks see tänapäeval ongi , et kõik on ju striimis , kõik on ju pilves , on ju , et sa ei kujuta ette , kui vähe me saame põhimõtteliselt Spotify kuulamise eest , me saame tegelikult sente ja ongi noh , näiteks merch'i ostmine oleks väga nagu positiivne asi , aga . Sandra , teed pulmad , kutsud Tuuli esinema . jah , just . või näiteks , mis minu jaoks on , minu arust on jumala äge , et kui näiteks jääbki kontsert ära mingil põhjusel , siis sa ei nõua seda raha tagasi . vaid et sa toetad seda inimest , sest tegelikult sinna on ju , vaata kui palju raha on sinna juba alla pandud . absoluutselt , et reklaam ikkagi maksab ja kui sa oledki kuskil veel , oled Spotify'sse ka veel mingi sponsorluse selle peale pannud , et selle viiks boost'i nii-öelda oled juba sinna raha pannud ja et see oli tõesti väga tore , et mida siin vahepeal tehti . Kui me juba sponsoritest räägime , siis üks asi on see , et sa muusikana tegutsed , tegelikult sa oled ka Instagramis väga hakkaja ja sa teed mõjuisiku tööd ka tegelikult . noh , eks natukene , ma vist tahaks öelda , et natukene , et ma ei ole , et ma üritan enda kanalit hoida võimalikult ma ei tea , balansis siis või , et ma täitsa selliseks reklaamkanaliks ei taha minna , et ma , neid on juba päris palju , mul on tunne , et ma täitsa jah , selline 100% kõik reklaam , kõik postitused on reklaampostitused , ma ei taha , ma ei tea , et mul on natukene , vahepeal on Instagramiga selline love-hate relationship , et ma saan aru , miks see kõik nagu hea on ja et näen nagu neid positiivseid külge , aga ma näen ka neid kuidagi vahepeal neid negatiivseid külgi ja et see , et kuidas võtab nii palju aega ja ressurssi ja et sa ise oled natukene nagu sõltuvuses sellest ja kõik need pooled , et jah . aga mille järgi sa üldse valid koostööpartnereid , kui sa nagu valid väga hoolikalt neid nagu , et sa ei taha , et sa oleksid reklaamkanal , siis mille järgi üldse oleks võimalik löögile pääseda , et kui ma väga tahaksin , et sa teeksid ikkagi ühe reklaampostituse mulle , et Kairi on kõige ägedam inimene üldse , et siis nagu kuidas ma nagu kvalifitseerun ? no siis kõigepealt me peame kokku saama , onju , sa pead endast nagu nii hea reklaami mulle tegema okay. . ei , tegelikult eks see ikkagi vist oleneb sellest , et mis mu enda huvid on , et ma olen väga suur meigihuviline , vaata , onju , ma olen väga suur stiili või riiete huviline selles mõttes , et mul on huvi seal . ma olen väga huvitatud
ma ei tea, spordist, liikumisest, vaimsest tervisest, korralikust toitumisest. Noh, et tegelikult täiesti... Lemmiklooma stuffist. Jah, mul on koeral on enda Instagram selle jaoks, omasse, kui ma veel seda hakkan ka enda seal tegema, et siis see on natukene liiga palju. See peab kuidagi, et noh, näiteks iluti oli, ma ütlesin ühe koost ära, et keegi tahtis, et ma teeksin koost, et ta tahtis mulle anda mingisugused keha, ma ei hakka brändist rääkima, aga keha hooldustooteid siis. Ja ma ütlesingi talle, ma tükk aega mõtlesin sellele, siis ma olin siuke, et ja ma olen aina rohkem vist hakkanud enda sisetunnet usaldama. Et sisetunne kuidagi ütles, et ootaga, tegelikult sa ju nagu ise väga ei kasuta keha tooteid. Ja tead, siis ma ütlesingi talle, et kuule, ma ise ei kasuta väga keha tooteid ja ma tunnen, et see oleks nagu minust kuidagi imelik teha lihtsalt raha pärast nagu reklaame. Et ma päriselt, ma ei kasuta väga keha tooteid, kui ma vahest panen, siis ma panen, ma ei tea, kookos õli vaata, kui sedagi, et jah, kuidagi ma ei tunne, et see on õige koostöö. Aga ma ei tea, tulevad näiteks mingid meigi asjad, siis ma nendega väga hea meelega teen. Ja näiteks kui tuleb ka mõni Eesti bränd, et Eesti brände ma ka kuidagi üritan hästi pigem ikkagi hoida või... Ja näiteks iljuti tegin Kikkaga ühe koostöö, mis siis oli pigem natukene nagu sellise hea tegevus nurgaga. Et alati see hea tegevus on ka see, et mida ma üritan ikkagi pigem vastu võtta. Kas on mõni selline koostöö, mida sa kahetsed ka? No ikka on, aga noh, et võibolla vahest on pigem see mingi kliendiga siis suhtlus või seal teiselt poolt see suhtlus on olnud natukene poolik või et see info, mis sa saad, on natukene, noh, ma ei teagi, tekib seal lihtsalt kommunikatsiooni erroreid on võibolla olnud, et siis vahest nagu on olnud hetked, kus nad on tegelikult annud sulle sisendi, aga nad ei ole öelnud päris õigeid asja, siis sa lähed teed oma töö ära ja tegelikult oled pannud sinna väga palju aega ja võtnud ka inimese võibolla kaasa, kes sind nagu aitab siis filmimisega ja need asi ja siis sa saadad neile ülevaatamiseks ja siis tulebki välja, et võt, sa ütlesid ühe sõna valesti ja nüüd on vaja see uuesti teha ja siis sa oled siuke ka, noh, te ei öelnud seda mulle või et kuidagi poole pealt järsku nimi muutus. Ja ma ei pannud seda tähele ja nad ei öelnud, et väga oluline on öelda just täpselt seda nime nii-öelda. Et jah, ma ei hakka nimeliseks minema, aga... Ikka... Ma isegi vist tean. et ikkagi jah, on olnud jah, mingid sellised olukordega. Ma arvan, et see on pigem selline kommunikatsiooni error siis tekkinud. Kui palju üldse, kui palju mõjuisikuna täna on võimalik teenida? Kas see on nagu siuke summa, millega reaalselt saab, ma ei tea, kommunaalid makstud või süüa ostetud või... No võibolla vorsti viiluke, siis saad ikka natuke rohkem lava peale lumada või? Ei, aga tegelikult ma ei tea, mis teised küsivad. Ma üldse ei tea. See on üks asi, mis on hästi kummaline minu arust. Ma ei tea, kas muusikud oma vahel jagavad seda, et mis nad näiteks live esinemisest küsivad. Aga millegi pärast mõjuisikud ei taha avaldada oma summasid nagu üks teisele, mis on nagu nii halb, sest tegelikult sa võid väga ala küsida. Just, nagu enda just. Et siis aina rohkem nagu selline see turg on ka. Ei, et muusikutena ma tahaks küll öelda, et muusikud pigem nagu räägivad sellest või et sa ikkagi tead enam vähem, et mis või kuidas kellelgi need summad on. Aga jah, et seal influencerite maailmas üldse ei... Sest tegelikult sa näed ka, et kui ma võtan mingi päringu, siis no, need on nii seinas seina, et inimesel võivad täpselt samad jälgeskonnad, täpselt sama engagement ja üks küsib paar tuhat ja teine küsib mingi 200 ja siis saad mingi... Ja, just. Kus ma nüüd sina olen siis? Aga huvi pärast, Kairi, kas sa soovitad selle inimesele, kes väga vähe küsis või küsite käest, et miks sa nii vähe võtsid? Ah jah, ei kindlasti. Mina oma klientide puhul olen kõigil öelnud, et see ei ole nagu see koht, et tema ei oska küsida, ei tähenda, et sina ei peaks tema aega väärtustama. Et kui sa tead, et tema aeg on väärt ikkagi enamat või tema panus on väärt enamat, siis sa ei pea olema nagu douchebag ja 10 küünega kinni hoidma rahastu. Kui sa investeerid, siis investeeri ausalt ja nii nagu peab. Et minul on õnneks väga head kliendid selle koha pealt. Siis sul on väga vedanud. Et mul on küll vahepeal on tunne, et noh, kliendid ka ikkagi väga turunduses on see, et mida odavam, seda parem. No mõnikord on see, et sul on eelarve täiesti olematu on ja keegi ülevalt pressib, et sa pead tegema 10 miljonit asja, aga siin kohal ongi see, kus turundusjuht peab nagu selja sirgu ajama ütlema, et me teeme ausalt ja päriselt ja nii nagu on kõigi vastu eetiline aus. Sest Eesti turg on tegelikult ju nii väike ka, et kui sa nagu teed niimoodi, et inimene peab panustama meeletult aega ja sa annad talle 50 eurot, no te taha suga enam koostud teha ja siis sa oledki maha matnud selle nii-öelda kontakti, et nii ei ole ka päris mõtet. Jah. Aga noh, muidugi on teist poolt, kus küsitakse täiesti utoopilise summasid, sa oled nagu, wow, see koostöö tooks mulle elu sees seda raha tagasi. Ma oleks pankrotis, kui ma nüüd koostööd teeks. Aga noh, nii on. Jah.
aga räägi natuke oma jumestaja karjäärist, kuidas sa selleni jõud? aga lihtsalt nagu venitaad. aga no mis ma siis nüüd räägin sellest? See jumestus on vist olnud tegelikult ka väga ju suur osa see miirist alates mm-hmm. selles mõttes või sa oled ka ju tantsi olnud enne, sa tead väga täpselt, et... See maailm, sa pead õppima väga varaselt juba, mis laval toimib, mis ei toimi. Ja eks see jumestuse huvi on tegelikult olnudki täpselt sellest ajast alates. Ehk siis ma arvan, et ma olin mingi 14, 15 ja nüüd seks ma olen 30, ehk siis no pool aastat, pool enda elus siis nii-öelda. On ju tegelikult see olnud osa minu elust, aga tead ja ma läksin nüüd jumestamist päriselt õppima ja alles nüüd siis... ma ei tea, poolteist aastat tagasi või kaks aastat tagasi nüüdseks. Ja miks ma seda varem ei läinud tegema? Ma arvan, et mul oli kartus, et mida teised arvavad. Et ma pean tunnistama, et mul oli ka selline, kuidas ma ütlen, mingi alateadlik mõte siis endale pähe võetud, et ei, ma olen laulja ja ma ainult laulan. Aga nagu tegelikult tänapäeva maailmas, ma arvan, et see ei pea enam niimoodi olema. Et kui mul ongi huvi mitme asja vastu, siis ma võin ka teha mitut asja korraga. Et me ei pea nagu elama enam selles vene ajas nii-öelda, et kus sa võtad ainult ühe asja ja teed seda elu lõpuni. Ma läksin päriselt sinna õppima, sest mul endal on nii suur huvi lihtsalt selle vastu. Ja me kuidagi kõik asjad jälle langesid nii õigel ajal kokku. Ma ei tea, no vahepeal lihtsalt tuleb vist elu usaldada ja ta teeb mingid asju sinu eest ära. Et oligi täitsa mingi kroonika pidu oli ja Meelis Krik oli natukene võibolla napsune ja siis tuli minu ja Kristli juurde ja ütles mingi kuule. Te ikkagi peate mulle sinna kooli tulema, sest ma olin talle varasemalt kirjutanud, et kuule, ma tahaks tulla nagu õppima, et mis see maksab ja et mis see bleble on nagu ja siis ta rääkis mulle süsteemi ja siis ongi seal kroonika peol, ma arvan, et see, kui ta ei oleks kroonika peol tulnud, ma ei ole kindel, kas ma oleks läinud. Et ja kuna ta tuligi nii elavalt ja nii lahedalt nagu ta on, siis me kuidagi Kristeliga otsustasime, et kuule, lähme ja Meelis on esiteks väga lahe, see, kellega koos ta teeb Glammesti Meigi kooli, Anna Isatova, nad on ülihead õpetajad, ma õppisin seal nii palju nagu päriselt ja ongi, et tänaseks päevaks ma olen ka teinud täitsa nagu teid, Meigi teid olen saanud teha, mida on ka väga super lahe on teha, alguses ma olin ikka natukene närvis ka vaata, natukene noh, mingi uus ala, mida sa nüüd järsku nagu ka teed, et ma arvan, et see on natukene loomulik, et kui sa alustad midagi uut, et siis ikka natukene väike põnevus on sees, aga näe, sain hakkama ja nad on mind mitu korda tagasi ka veel kutsunud, et ma olen Jolosega olen hästi palju koostööd teinud, et nad teevad praegu väga palju ka selliseid live asju, nii-öelda telelive asju ja siis olen saanud seal teha ja ma olen nii tänulik neile, et nad üldse andsid mulle selle võimaluse ja kutsusid ja usaldasid ja ma olen saanud ka väga palju nii-öelda õppida ja areneda nii-öelda selle koha peal ka ja et eks ikka teisi meikides sul on nagu teistmoodi vastutus vaata, et see on väga vastutusrikas töö. See tundub ikkagi nii hirmus, sest inimeste maitsed on erinevad, mis sulle meeldib, ei pruugi üldse mulle meeldida, kui sa selle näkku mulle paned. See on väga retsad osadega on lihtsalt see, et sa värvid neil ripsmed ära ja nad on juba aitab. Liiga palju, liiga tume. See on mingi... Okay. Aga kus sa nagu, mis sa teed sellises olukorras? Noh, siis tuleb natukene vähemaks võtta vana ja puuder natukene, ma ei tea, kas siis, noh okei, okay, ripsudussi ma ei hakka sealt maha võtma, aga vahepeal kui osade jaoks on, noh silm on liiga tume, et siis ma ütlen, et ei, et pole hullu, et vahest on ka see, et alguses on nagu harjumatu, aga kui ta on sellega ja tegelikult nagu küsid, et aga kas sulle nagu tegelikult meeldib, siis ta mingi jaa, ei täiega meeldib, aga noh, natukene tume on, et siis tihti peale saad ka lihtsalt puudriga nii-öelda seda noh, nii-öelda tumesus siis nii-öelda vähemaks võtta. See ei ole sõna ju. Ei, no aga me saame aru, mida sa mõtled nii, et see toimib teast. Aga telepildis peabki olema ju natukene karmim. Just, et telepildis peabki ja eks ma seal natukene olengi öelnud, et kuule, et ma natukene pean sulle tumedamalt panema, et muidu seal on need valgused ja asjad, et usu mind, see tegelikult teles jääb väga, väga normaalne, et usalda mind. Et eks ja siis, kui nad lõpuks sealt maha tulevad või teevad oma pildi ära ja see on mingi, oh, kuule, sul lõigus. Jaa, sorry, vaata. Et on ka sellised asjad. Ma läheks korraks kaks küsimust tagasi. Mm-hmm. Kui sa ütlesid, et
et sa alguses sul oli kuidagi häbi või et sa tundsid, et sa ei julge minna õppima teist ametit. Mm-hmm. Mis pani sind ikkagi ümber mõtlema? Või selles mõttes ma saan aru, et sulle tundi oli see meelis ja keis vaata. Aga et midagi pidi ikkagi sinu sees muutuma? Ma arvan, et mingi klik käis ja sain aru, et kuule, et elu on liiga lühike, et kuidagi jääda selle taha, et mida teised sinust arvavad ja mida teised sinust mõtlevad, et ma praegu ka, et kes iganes kuuleb seda, et kui sind huvitab mingi asi ja sa oled mõelnud, et oh, tahaks minna ongi laulutundi või tahaks täiega õppida savivoolimist, aga või juuksuriks minna õppima. Ja mingi, et oh, tegelikult tahaks juuksuriks minna õppima, siis jumale eest nagu lihtsalt mine, elu on liiga lühike, et nagu mida sa ootad, nagu päriselt. Minu arust on nii äge, kui inimesed oskavad paljusid asju teha. Ja. See on nagu, see rikastab, see muudab inimese veel huvitavamaks. Jaa, ma tahaks sama öelda, aga millegi pärast on ikkagi väga palju ka tulnud kuskil interviudel nagu välja, et see on ikkagi kuidagi tuleb väga põhiküsimus. Oota, aga kuidas sa ikkagi jõuad siis nüüd kõik asju? See on see, et... No aga kuidas sa jõuad? Räägi meile siis, kuidas sa jõuad? Ei, aga oota, kuidas ma siis ütlen, esinemised on ju pigem alati nädala vahetustati. Mm-hmm. Oletame, reede laupäev on ju pigem nagu see esinemiste päev on ja vahest ka nädala sees midagi ja pigem see on selline õhtune aeg. Mm-hmm. Nii et tegelikult mul on esmaspäevast reedeni, päevased ajad väga okeid, väga mm-hmm. vabad, tee mis tahad, ongi okei, vahest käin lugusid kirjutamas ja no sinna läheb mingi asi. Aga see kõik on nagu planeerimise küsimus, et ma tegelikult nagu iga inimene tegelikult joob kõike teha, mida ta ise tahab. Kui sa oskad oma aega õigesti planeerida. Kuidas sa planeerid oma aega? Kas sul on mingid nipitrikid? Oh, ma arvan, et selle nimi on Google Calendar. Ega ilma selleta kindlasti tänapäeval mina hakkama ei saaks, et iga nädal võibolla noh, mis minu graafikuga on see, et on väga hektiline ja väga erinev, et iga nädal on täitsa erinev, et ei ole seda 9-5 nii-öelda tööl olemist, vaid ongi, et kui tuleb mingi võttepäev, siis olenevalt sellest, et kas see ongi nagu 9-6 või siis ma ei tea, lähedki teed laulutunde, et näiteks teisipäeviti ma teen laulutunde, siis näe, olen seal 4-9 teen laulutunde ja et noh, et see kõik on väga selline jooksev ja siis kui esinemisi on, siis lähen teen seda ja võt siis tean, et nii palju on mul seda teist aega, et neid teisi asju teha ja et noh, lihtsalt oluline on see, et asjad ei crashiks oma vahel, et ei võtaks nii-öelda topelt bookinguid. Ja võt niimoodi see asja läheb. Kas me crashime ühiskonna teemadele? Davai, do it. Kui sa vaatad enda ümber ringi praegusel ajal, mitte nagu siin kohe, aga võibolla kui sa lähed õue pärast. Mm-hmm. Ja võibolla jälgid uudiseid seda, mis toimub mujal maailmas, siis kuidas sulle tundub, kuidas meil läheb hetkel? Tundub, et päris olvasti tegelikult. Nii. Mina olen näiteks see, kes sorteerib prügi. Yes! Kuidas teie ka on? See on meil siin põhisorteerija. Põhisorteerija on küll. Ta käib kodus esimese asjana, vaatab üle, kas sul on sorteerimise asja või ei ole. Aga kui ei ole, siis võtame kõigevalt lähme poodi ja siis me üldse teeme ühtust edasi. Ma naeran, aga see on nii. Ei, aga väga lahe. Ma päris nii next levelile veel ei ole jõudnud, aga jah, et noh, ma arvan, et see on nii lihtne ja väike asi, mida me igaüks saame teha ja lihtsalt ma igakord, kui ma poes käin ja okei, ostad need tavalised asjad, mida sa tegelikult ostad aklihad ja mis iganes kõike muud sa endal koju ostad ja siis kui kiiresti see pakendi kast saab alati täis, ma süda tegelikult natukene nagu tilgub verd, et nii palju on plastikut, nii palju. Et... Tahad lahendust sellele kuulda või? Noh. Turg! Absoluutselt, olen nõus. Aga vaata kas või, ma mõtlen meigi asjadega. Kõik on ju väga tihti plastikus vaata. Et seda plastikut on ja tuleb ikka uksest ja aknast ja lihtsalt... Ja ma saan aru, muidugi ta on väga hea ka tarbimisvahend on ju, et ma saan aru, miks ta on hea ja miks ta on loodud, aga võibolla kuidagi tahaks sellele recyclimisele, et kuidas on võimalik, et seda kuidagi ei saa nagu
recycle ida nagu normaalselt või õigesti, et noh, ma saan aru, et midagi saab ka juba ja nii edasi ja nii edasi, aga kindlasti seal vallas, et võiks ka sinna seda aega ja raha panustada, kui meil on, et nii palju kui me oleme tehnoloogiasse näiteks panustanud, et võibolla ka võiks raha sinna suunata ja näiteks tervishoidu ja sotsiaalsüsteemi täpselt samamoodi, et siin on igasugu asju, mis ma olen, kus ma näen kitsas kohti lihtsalt ja et kuhu tegelikult võiks ka panustada. Tervishoid on küll, sest kurb on, milliste sentidest inimesed tööd teevad, nagu see on masendav. Kui sul oleks võimalik endal muuta midagi meie ühiskonnas praegu, siis mis oleks see esimene muutus, mida sa võibolla teeksid? Tead, ma arvan, et ma panustaks rohkem ongi sotsiaalsüsteem ikkagi praegu, et tead, ma käisin illuti toidupangas, käisin abis ja siis seal oli ikkagi see, et kui enne koronat vajasid toiduabi, kas see oli siis Eesti arv või see oli Tallinna arv, selle vastuse ma jään praegu võlgu, aga siis seal oli abivajajad 2500 ja kui korona algas, siis tänaseks päevaks on abivajajad üle 5000. Ma arvan, et see on see number, mida me tegelikult ei näe. Igapäevaselt me ei puutu võibolla kokku sellega, aga see on seal ja need inimesed on seal. Ja esiteks oli nii kuidagi, ma tahan kindlasti toidupanka veel appi minna ja kindlasti veel teha kange, et inimesed tulid ja said oma pakki ja kõik oleneb ka sellest, et palju sul lapsi peres on ja kuidagi mul on küll väga kahju, et osad inimestel ei ole siis võibolla nii vedanud või ja me kunagi ei tea tegelikult, mis need põhjused on, kas vanematel on tegelikult mingi tervislik rikke või noh, et neid asju ja olusid on nii palju on ja ma tegelikult tahaks ka väga selles mõttes sotsiaalsüsteem, et meie vanaemad vanaisad, et ma arvan, et vanade kodud on tegelikult väga suur teema. Ja ma ei tea, kas teil on vanemad vanaised, on keegi hooldekodudes ka praegu või? Minul vanaema just varsti viiakse. Oled sa neid summasid ka vaadanud või? Ma tean, et need varieeruvad seal 1000 kuni 2500 nii kuskil või põhimõtteliselt. Et... Just, ja see on kuu tasu vaata. Ja ka pension on vanal inimesel 500 kuni kuskile maale. Ja. Ehk siis nagu inimene ei saa tegelikult enda pensionist seda ära katta. Seda vanadekodu, seda nii-öelda maksumust on ju. Aga et kodus, et see, nii raske on tegelikult hooldada selles mõttes vana inimest olenevalt jällegi, et mis seisus ta on. Et kui näiteks kellelgi on insult läbi käinud, ta on ratastoolis pidevalt, ta ei saa nii-öelda vetsu käia, tal on vaja mähkmeid ja kõik need on jällegi lisakulu, mis tuleb soo arvel otsa ja nii edasi. Ehk siis kui tegelikult pensioniga sa ei suuda seda ära katta, siis see tähendab, et su enda lapsed ja või siis lapselapsed, kes iganes peavad maksma selle vahe kinni ja ongi, kui see on 1000 kuni 2500, et see on ikkagi väga suur raha, mis sa pead enda taskust nii-öelda andma ära nii-öelda, et võt see on see süsteem, ma arvan, et kuhu ja lõpuks ma arvan, et me kõik tegelikult lõpetame seal, et ma arvan, et me mitte keegi ei taha olla enda lastele kuidagi koormaks või mureks ja et ma arvan, et see vanade kodu on, mis on nii-öelda normaalsus ja see, noh, et väga raske on ka, ongi nagu hoolitseda nende eest ja kellel tekib dementsus, et noh, sa ei saa teda üksi lihtsalt koju jätta, vaata, et hakkab seal mingeid asju võibolla tegema ja lihtsalt tema enda turvalisuse mõttes ka on ju. Aga et teiste ongi... turvalisuse mõttes. Just. Ja positiivse nurga alt tore on, kui oled oma vanustega koos ja saad iga päev sama juttu rääkida, sest ega te aga ei mäleta. Absoluutselt. Ja kogu aeg on uued uudised. Ja, et noh, et igastajas ma arvan, et tegelikult praegune valitsus võiks tegelikult sellist asjadega tegeleda, kui sellega, millega nad praegu tegelevad. Et täpselt ma arvan, et see summa, millest me räägime selle küsitluse alla panemiseks, me võiks tegelikult selle suunata hoopiski vanade kodudesse just täpselt tervishoidu või noh, et ongi kogu see tervishoidu ja see süsteem on, ma arvan, et vajaks veel ruumi arenemiseks ja väga palju rohkem raha, kui see on praegu saanud. Ja kus juures, kui sa lähed just selle vanurite teema juurde, siis tegelikult me kõik saame alustada lihtsatest asjadest, mis, kui ma vaatan oma vanaema peale, siis väga suur mure
või tähendab, üks tema väga suur mure oli see, et ta oli üksi, et ta tundis ennast kogu üksikuna. Mm. Et tegelikult me kõik saaksime anda oma panuse sellesse, et sa lihtsalt lähed ja räägid selle inimesega või sa helistad. Yeah. Või et, kui sina ja praegu sa helistad, praegu sa ei lähe kuhugile. Ja, praegu ei lähe, jah. Et, praegu on natukene nagu, et mul on endast ka väga, väga kahju, et vahepeal kui see korona oli, et siis ongi on just, et nad ju tahavad ka enda lähedas ikkagi näha, et ja ongi, et me ei saanud ka seal enda vanemal käia, et mul on siis üks vanema ka nii-öelda seal Saaremaal hooldekodus ja sest ongi, et ema ei jaksa ja ei jõua temaga niimoodi tegeleda ja eks see oli ka vajaduspõhine, sest mu emal tekis ka 2 aastat tagasi või 2018 aastal tal avastati rinnavähkõnn ja et ongi täpselt selline olukord, et mis sa siis teed, et su enda tervis, sul on vaja nüüd enda tervisega tegeleda, mm-hmm. mis sa teed enda vanaemaga, kes on nagu, kelle sa siis oled nagu hoolitsend kuni mingi ajani, sest mu vanaema sai 2015 aastal insuldi ja et noh, see on täpselt see, et see on väga vajaduspõhine ja tervis on ikkagi kõige tähtsam nagu päeva lõpuks, et kui sul ei ole tervis, siis tegelikult sul ei ole nagu väga midagi. Et tervis peab alati olema ja just see enda tervis peab alati olema nagu esimesel kohal. Kui sa tervisest räägid ennast, kui me lähme füüsilise tervise juurde, siis ma puudutaks seda vaimse tervise teemat, et ma ei tea, kas sa tahad sellest rääkida, mm-hmm. aga ma tean, et sa käisid õppimas paar aastat tagasi Holistika instituudis. Ma ikka veel käin seal. Ikka käid veel? Mm-hmm. See on nüüd siis niimoodi, et nüüd ma siis olen terapeudi õppel, ehk siis minus saab kunagi terapeud. Wow. Mm-hmm. Et minu jaoks vaimne tervis on ka väga, väga oluline. Väga, väga, väga oluline. Miks sa siin õppima läksid? Et kõigepealt räägime paari sõnaga, mis asi on holistika. Holistika on siis, see tuleb kreekakeelsest sõnast holos, mis siis on selline tervik, ühtne. Et siis holistika on selline, ta vaatab keha kui tervikud. Ehk siis, et kõik so asjad on seotud, so vaimne tervis, so füüsiline keha, so vaim, so hing, noh, ma ei tea, kui palju te usute, kui palju te olete nagu mõelnud enda jaoks mingid asju, et kas teie sees on mingisugune eraldi seisev hing, kes või ei ole, ma ei tea ju vaata, et inimesed mõtlevad väga erinevalt, aga jah, see holistika siis nii-öelda vaatleb keha kui tervikut, et ei ole eraldi füüsiline, ja ei ole eraldi vaimne keha, vaid need on siis koos ja kõik, mis sa mõtled, võib ka nii-öelda sinu füüsilises kehas siis väljenduda. Ja miks otsutsid sinna kooli minna? Sest ongi, et nagu ma ütlesin, see vaimne tervis on väga, väga oluline teema minu jaoks. Et, miks? Ma olen ise vist endale väga palju haiget teinud, ise enda mõtetega. Ja ma arvan, et me kõik võibolla natukene teeme seda, aga võibolla me kõik ei pane ka tähele seda, et mida sa tegelikult oma alateaduses endale ütled või väidad. Et võibolla ongi, et tegelikult sa oled kogu aeg sükke rõõmus, aga tegelikult sul sisemine ääl siin taga nagu räägib, et sa ei ole ikka piisav või ta on ikka sust parem või noh, saad aru. Aga lõpuks need hakkavad siin kogu aeg nagu alla tõmbama ja kui sa ei pane ja kui sa ei kuule ka seda enda sisemist häält või et mis sul siin aju taga mingisugune väike hääleke nagu räägib või mis su alateaduses tegelikult toimub, siis sa tunned ennast kogu aeg nagu halvasti ja tunnedki, et ma ei ole nagu hea ja ma ei ole väärtuslik ja et võt see on siis see võibolla, mis mind nagu viis sinna ja ma arvan, et tänapäeva maailmas ka, ma arvan, et kõik inimesed on olnud kunagi depressioonis. Kuidas teiega on olnud? Depressioon ei ole, aga on olnud ikka raskemaid perioode elus, kus on keerulisem ennast motiveerida ja peab natukene rohkem vaeva nägema selle jaoks, et mõtted oleks õiges suunas. Mm-hmm. Sandra? Ma ei oska öelda seda, sellepärast, et ma olen väga palju mõelnud sellele, et mul ei ole kunagi diagnoositud, mitte ühtegi vaimse tervise haigust, aga ma mõtlen, et vaata mõned inimesed on oma loomu poolelt lihtsalt tugevamad või tahtejõulisemad. Ja ma olen mõelda, et äkki mul on olnud, või tähendab, ma tean, et mul on olnud väga raskeid hetki, et aga ma ei saa aru, et kas see on olnud siis nagu see, kas see tõesti on olnud depressioon, ja ma olen mõelnud ennast nagu tugevamaks, kui ma tegelikult olen, või siis see ei ole kunagi olnud tegelikult päriselt nii hull. Et lihtsalt vaata aega, et kui sa räägid teist inimestega, siis
siis sa kuuled kellegi teise mingit lugusid ja see, kuidas tema ennast tunneb ja mõtled, et vau, et aga ma tunnen samamoodi, aga tema sööb mingisuguseid ravimeid, et kas ma peaks ka või? No ühesõnaga, lihtsalt üldse mitte nagu võttes seda kuidagi naljane, aga kohati see, ma tunnen enda puhul, on lihtsalt see, et su tahtejõud ja su soov teha on niivõrd palju suurem, mm-hmm. et ma nagu unustan ennast kuulata ja siis ühesõnaga, mul on hästi raske seda okay. öelda, mm-hmm. et mul ei ole kunagi diagnoositud midagi, aga pardon my French, siitaks rasked hetki on olnud. Mm-hmm. Et noh, et võibolla ongi need kõige raskemad hetked arvatavasti ongi alati need, mis nagu viivad nii-öelda emotsionaalselt ka sinna kõige madalamale ja ma ei tea, kas ta oled täheldan näiteks, et kas siis on nagu kehaliselt tulevad ka mingisugused asjad rohkem välja või mingid? Minul õnneks ei ole tulnud, et võibolla ongi see, et mind just pigem see lükkab tegema rohkem trenni, rohkem mm-hmm. paremini endast hoolitsema, mm-hmm. et siis pigem nagu on teispidi antud. See on üli positiivne, aga vaata, väga tihti ongi see, et kui sa oled seal all, siis ei tundu. Viimane asi, mis sa tahad teha, on moodis tõusta ja minna kuhugile trenni. Absoluutselt, absoluutselt, aga tegelikult see on just hästi oluline. Minegi õue, mine liigutama keha, just täpselt mm-hmm. see, et saa uuesti need kehamahlad nii-öelda voolama ja et ongi, et jah, see trenni tegemine ja vaimne tervis on minu jaoks ka, nad on täpselt niimoodi seotud jällegi mm-hmm. oma vahel. Sest sa ei saa august välja, kui see ei roni. Jah. Absoluutselt, et aga vaata osad tahavadki sinna auku nagu minna ja natukene nagu jääda sinna kükitama, et on ju tore olla. Ja mõnikord ongi nii raske, et sul ongi vaja panna mingid ravimid peale, et natuke mm-hmm. ajukeemiat muuta, et sa saaksid minna sinna trenni. See on nagu see redel. Aitama, redel. Just redel. Aga eks... Ilusad analoogid meil sinna. Aga eks nende ravimitega ka, et tuleb võibolla natukene ettevaatlik olla, et võibolla ka vaadata nagu laiemalt seda pilti, et jällegi see maailm on ka väga lai, et kui mina õpin terapeudiks, siis tegelikult on ka olemas meil eraldi psühholoog ja on ka psühiaater on ja psühiaater on tegelikult see, kes siis saab tegelikult neid ravimeid nii-öelda välja kirjutada, mm-hmm. et psühholoog ja terapeud ei saa seda teha. Et jällegi, et võibolla enne kui sa täitsa arvad, et sul on ikkagi ravimeid vaja, et äkki proovid nagu ongi neid lihtsamaid asju, et see ravimi võtmine, ma tahaks öelda, et see on juba väga ekstreemne ikkagi asi, mida teha ja mida enda kehasse sisse ikkagi süüa. Ja. See on pigem siis, kui nagu enam nagu üldse nagu ei saa elulisi funksionaalsust, no see ei saa tööl käia enam just, või mis just, iganes. Just. Aga noh, et ongi täpselt see, et kui sa on neid madalaid hetki, siis ma arvan, et väga tihti ka terapeud või psühholoog saab sind aidata ja võibolla nagu näidata sulle natuke nagu peegliga asjade või mündi nagu teist külge. Et sa nagu väga tihti ongi nagu vaatad siin nagu ainult seda, et näed nagu enda asju, aga et kui keegi tuleb ja näitab sulle natukene nagu teist vaatepunkti, aga näe vaata, et kui sa mõtled nii või kui sa näed ka asja naa või et see kindlasti annab midagi uudset sulle ja väga tihti on ka nii-öelda, et mis seal terapeudi ruumis toimub on see, et kuna see on selline turvaline ruum, kus siis kõik, mis sa räägid, jääb sinna ruumi, teie kahe vahele, sa võid seal avaldada ja rääkida enda kõige mustemaid ja kõige tumedamaid asju, millest sa ei julgeks võibolla oma parimale sõbrannalegi rääkida. Ma arvan, et meil kõigil on ka nagu neid mõtteid ja võibolla olusid elus olnud, et millest me tegelikult ei taha ja ei julge rääkida. Aga kui sa lähed ja räägid seal ja päriselt julged ka endast need välja öelda ja tead need asjad, mis sa ütled valjult välja, nad nagu kaotavad mingis mõttes nagu võimuse üle. Et midagi juhtub sellega, kui sa päriselt räägid enda kõige tumedamaid asju ja sa usaldad seda inimest ja sa tõesti usaldad, et see kõik, et see on turvaline ruum ja ma saan siin rääkida täpselt nii, nagu ma mõtlen, et see ja päriselt, kui sa ütled need asjad valjusti välja, sellel on mingi oma võlu ja kuidagi sul hakkab palju kergem. Aga ma saan aru, et praegu meil siin pandeemia ajal on psühholoogide ajad on kõik lukus, psühiaatrite ajad on kõik lukus, et kuidas terapeutidel on? Kas sinna pääseb löögile? Kindlasti pääseb, et ma tean, et Holistika Instituudil, noh, minu juurde saab alles siis 3 aasta pärast, ma arvan, võibolla ma saan isegi nii, varem hakata tegema. Jah, 3 aastat on siis nii-öelda, et kõigepealt on isegi see esimene aasta, kus sa kõigepealt tegeled ise endaga, et see on mul siis nii-öelda juba läbitud ja nüüd siis tuleb selline 3-aastane terapeudi õppe. Aga kas sa praktiseerida üldse ei tohi või nagu harjutada?
ma, või katsetada ? Ma arvan , et tohin , aga noh , minu kool algas siis alles septembris ja meil on praegu november on ju mm-hmm. et ma arvan , et võib-olla siin uuel aastal võib-olla ma natukene juba tohin mingeid asju hakata tegema , aga jah , et see õpe ka kohe lendas peale et mingit ootamist selles mõttes ei olnud , et ja et kohe esimesest päevast kohe hakkasime punkt õppima , et see ja kui sa ei ole holistilist teraapiat kunagi proovinud , siis ma väga soovitan , et mis endast üldse kujutab , ma nagu ei kujuta , et ma tean enam-vähem filmide järgi , et mis asi on näiteks psühholoogi juurde minek on ju , aga kuidas see nüüd erineb , et kui ma tulen sinu juurde ja räägin oma muredest , et kas sa teed veel midagi , mis ja me läheme rännakule . Ahaa , okei okay, , sellest ma olen kuulnud , okei okay, , nii mm-hmm. , nii . et holistiline teraapia ongi siis natukene võib-olla teistmoodi näeb välja ja ta on ka nagu pikem nii-öelda , et kui sul äkki psühholoogi juures räägid tund aega , et siis see holistiline teraapia on niisugune 2-3 tundi on ju . ja see siis osa käib niimoodi , et sa kõigepealt tund aega räägite terapeudiga , et ta üritab nagu enda jaoks ka , et sa ju tuled täitsa võõra inimesena talle , et ta üritab üldse aru saada , et kõigepealt ta küsib sult , et millega ma saan sind aidata , on ju . siis sa räägid täpselt , et mis sa ise tunned , mis sul valesti on , mis sul halvasti on , millega sa tahad tegeleda , on ju . ja siis ta võib-olla küsib sult veel mingeid asju , üritab nagu sinu kuidagi seda tervikpilti nagu kokku saada või üritada aru saada , et miks sa mõtled nii , miks sa tunned nii praegu ja nii edasi ja nii edasi . kui see osa on teil läbitud , siis nii-öelda tulebki see rännaku osa , et kus sa siis paned ennast voodi peale lamama pikali , paned mugavasse asendisse , oled riides , lähed teki alla , nagu läheks magama , aga sa ei lähe nagu magama . ehk siis ta nii-öelda siis edasi see terapeut puudutab sul võib-olla mingeid punkte , mis on siis nii-öelda ära noh , kuidas ma siis ütlen , on ära tõestatud , et mingid punktid meie kehas , kas avavad midagi või lõdvestavad veel rohkem sinu keha , et ta siis puudutab neid ja lihtsalt käsib sul hingata ja igastahes su keha muutub aina rahulikumaks ja sa nii-öelda lähed muutunud teadvuse seisundisse . ehk siis sa lähed sellisesse rahulikku seisundisse , aga sa oled kogu aeg ärkvel . ja siis sa lähed nii-öelda rännakule iseendasse , niimoodi , et sa kogu aeg räägid oma terapeudiga ja terapeud on nii-öelda nagu selline teejuht sul seal kõrval , et kes siis nagu ütleb , et mida sa nüüd näed ja kes nüüd näiteks sinna tuli ja mis nüüd toimub ja siis sa räägid täpselt parasjagu neid asju , mida sa , et noh , mina olen väga visuaalne , et mina tihtipeale näen siis oma rännakul , ma näen piltidena nagu asju on ju , kui mul on silmad kinni , et mina näen pilte , aga ma tean , et osad inimesed ei näe näiteks pilte , et nad näevad värve või nad tunnevad tundeid vaata ja et siis sa ongi lähed aina sügavamale , vaatad , et ahah , et mis värv näiteks see on või mis tunne see on ja või et kui sul tuleb mingi pilt , et mis seal nüüd on ja et see on selline väga huvitav ja siis sa lähed ja lahendad seal oma asju ja siis võib-olla kohe alguses ei saa ka aru , et mis asjaga ma siis nüüd täna tegelesin , aga paar päeva hiljem sa saad aru , et ah , see oli see . ja väga tihti mingid asjad ikkagi viivad tagasi lapsepõlve . Jaa. Väga põnev maailm . see on väga põnev maailm , et aga kui ei ole katsetanud , siis üldse ei tasuks karta , vaid mina olen ka igasugu erinevaid asju oma elus ära proovinud , küll sidekoe massaaže ja igasugu erinevaid asju ja kõik on väga lahedad olnud , et võib-olla inimestele ka nagu rohkem see , et aga mine proovi ära vaata ja isegi , et kui sulle näiteks holistiline teraapia ei meeldi , see ei sobi sulle , sa ei saa sealt mitte midagi , siis on ka okei , vaata , järelikult see ei ole sulle ja lähed kellegi teise juurde , et mitte ka kohe nagu anda alla või nagu arvata , et aa , et ei , ma käisin mingi ühe psühholoogi juures , aga psühholoog ja terapeud on ka väga erinevad ja neid teraapiaid on ka väga-väga palju erinevaid , on eraldi , on ju ka pereteraapia näiteks olemas ja et noh , et neid teraapiavorme on ka nii palju erinevaid . et kohe , kui üks ei meeldi , ma arvan , et ei tasu kohe alla anda , vaid lihtsalt mine , kes iganes sulle juhuslikult teele satub , siis usalda instinkti ja vaistu ja kui midagi kutsub sind sinna seda tegema parasjagu , siis mine ja tee seda . ja eriti vale lüke on veel see , et kui sa räägid kellegiga ja keegi teine ütleb , et mulle see üldse ei meeldinud ja siis sa canceldad selle enda jaoks eos ära ikkagi on palju sellist asju , mida võiks ise minna ja käia . täiesti , et nii ongi , et isegi . pluss terapeudid on erinevad tõenäoliselt , et võib-olla ongi , kui sa ütlesid , et hästi oluline on see usaldusruumi tekkimine , siis mõne inimesega tekib see usaldus , mõnega ei tekigi . just , et täpselt nii ongi . ja minu arust see on hästi oluline sellest rääkida , sest et ma lihtsalt pean ütlema , et
ma ei mäleta, kellega me rääkisime Virgen Aerisest. Ma ei mäleta. Aga mina olen kunagi käinud ka ühe terapeuti juures, kelle nimi on Virgen Aeris ja siis mulle on vähemalt 3 inimest on kirjutanud selle podcasti pärast või peale seda podcasti, et aitäh, ma käisin või aitäh, ma saatsin oma sõbra või abikaasa ja et ta sai sealt abi vaata. Et selles mõttes minu arust on nii oluline on sellistest asjadest rääkida, et aitäh tuli, et sina seda jagasid ja et sa seda... Sa võid ka paar nimesi õhku visata, et kui sa ise alles järgmine aasta hakkad andma, siis et kelle juurde praegu minna? Tead, ma arvan, et see Holistika Instituudi leht tuleb lihtsalt lahti võtta ja seal on eraldi ongi terapeudid ja siis seal on iga inimese juurde saad klõpsida ja saad, nad on iga üks kirjutanud enda kohta sellise teksti, sa võid selle läbi lugeda või et väga tihti on ka see, et vaata nagu pildi järgi. Kellega klikib, et sa tunnetad tegelikult selle väga hästi aru, et usalda ka natukene enda tunnetust nii-öelda. Ja neil on ka tihti peale on ka näiteks nende telefoninumbrid seal on ju, et näiteks ma soovitan helistada ja ma ei tea rääkida, et tere, tahaksin tulla, et vaata nagu kuidagi ka natukene sellest tema häälest, tema toonist, kas see on sinu inimene, kas sul klikib temaga, et sa juba tegelikult sealt telefoni otsast tegelikult väga tihti nagu saad aru, et kas see on see, et mida sa tahad või siis vahest, ma ei tea, lähed kohale ja paned aja ja lähed kohale selles mõttes ja vaatad, et ongi, need terapeudid on ka nii erinevad, ma ei saa ühtegi soovitada, sest näiteks, et ma pean ja ma tahan ka ise seal nii-öelda neid teraapeid teha ja eelmine terapeud, kelle juures ma tegin 4 seanss ja tema oli väga selline soe, emalik, aga samast ütles ka väga otse mulle mingeid asju. Ma praegune terapeud on väga selline konkreetne. No temaga ma üldse pullida ei julge vaata, et selline, aga samal ajal hästi jällegi otsekohene, nagu ikka väga otsekohene, et niimoodi, et ta küsib sult vahepeal võibolla isegi väga ebamugavaid küsimusi, aga sa saad aru, et see on täpselt naela pea pihta vaata, et... See ongi nii ebamugavate küsimustega väga tihti see. Väga tihti, aga ongi neile nagu tulekski just vastata. Absoluutselt ja ise ju pigem nagu ei taha nendel vastata ja tahad pigem ära põgeneda, aga see, et sa istud seal ja reaalselt hakkadki endale otsa vaatama, et okei, on küll ebamugav, aga kui sa räägid, siis ongi jällegi, sa saad ise kergemaks, nii et jällegi, et mis siis on õige ja vale, et ma ei saa nagu öelda, et võt, tema on nüüd hea ja tema on alb, lihtsalt nad on nii erinevad ja lähenemised on ka nii erinevad. Nii, me vaimsest tervisest nüüd rääksime, räägime füüsilisest ka. Ja. Tuuli, mis on sinu suhe spordiga praegusel hetkel? Ma arvan, et mul on väga normaalne suhe spordiga. Et ma teen kodus trenni, panen YouTubeist, mul on oma lemmik ka, Heather Robertson. Ma ei tea, te ei ole te trenne teinud või? Ma ostades kunagi ei suuda talletada neid nimesid, keda ma teen, et ma olen watchlistis nad kõik. Jaa, et igastas ma väga soovitan, sest tal on ja mis siis mulle väga meeldib on jõutrenni teha. Ma vist kuidagi sellega jõudsin, et ma panin YouTube strength training workout ja mul väga meeldib, kus on siuke, kus on poole tunnised ikkagi, vaata osad on need, mis on kuidagi 15-20 minutilist. Ma nagu tunnen, et... Sa ei saa soojakski. Jaa, ongi. Ja tihti peale vaata neil ole ka soojendust. Et mul on tunne, et ma olen ennast ka vigastanud osade nende treeningutega, sest nad kohe hakkavad trenni tegema, aga ongi nagu soojendust ei olnudki ju, et ikkagi soojendus inimesed. Soojendus on väga oluline. Et ja siis ma olen nüüd õppinud ka seda, et ma ei saa kohe oma käsi hakata 4 kilostega tegema, sest mul on siin õlas on mingi vana vigastus ja kohe, kui ma hakkan liiga suurte raskustega, siis mul on jälle mingi mitu nädalat oled siruli vaata ja ei saa tegelikult nagu normaalselt trenni teha. Nii et rahulikult tuleb ikkagi seda jõudu kasvatada nii-öelda. Ja kardio pigem teen ka vähem, sest mul on nagu alaseljas on mingisugune vigastus. Teeme, kelle juurde siin saata. Kus see kardio jäin? Jah, just, et aga ma just iljuti käisin seal Reactis. Olete käinud seal? Ei ole, aga nad on väga head turundustein, nad on väga palju mõju isikuid kutsunud endale küll. Ja aga just iljuti käisin ja ma olen päris rahul. Ma arvan, et see on mu viimase aasta aja parim kogemus.
kus ma olin olnud ja just see reaktiveerimine on vist selle nimi neil. Ja hind on väga meistlik ja aeg siis on neil poolteist tundi, mis sa saad selle eest vaata. Ja siis nad ongi teevad, see on nagu kuidagi siis, ma saan aru, et segu massaasist ja füsiost siis. Ja siis ongi nad andsid mulle harjutusi, mida ma nüüd olen teinud ja seletasid, no mida iganes ma küsisin, mina siis võtsin Hillari. Hillar vastas reaalselt nagu kõigele ja nii asjalikult ja nii loogiliselt minu jaoks, et tõesti, et ma kindlasti tahan sinna tagasi minna ja alasillega ka ma sain paremaks seda vigastust, aga et siiski mul on praegu jooksmisega, ma ei suuda isegi vaadata, kui inimesed jooksevad, ma juba tunnen oma alasiljas seda valu, et mul on endal ka, et ma praegu natukene jooksmisest hoidun, aga et ma teengi oma jõutreeningud seal oma, mul on 10-kilone, mul on 2-4-kilost, 2-2-kilost ja nendega siis teen seal oma trenni selle Heather Robertsoni järgi. Minge kindlasti vaadake, tal on väga ilus visuaal, mind väga häirib, kui on mingi telefoniga filmitud, et see on väga ilus visuaal, ta on ise kuidagi hästi, hästi läbimõeldud trenn on soojendus, on väga mõnus trenni osa ja siis on ka venitus lõpus, nii et jah. Aga miks sa eelistad kodus treenida? Miks mitte mingi jõusaal või rühmatrennid või... Noh, see oli vajaduspõhine, et see on märtsis läks ju kõik asi kinni ja siis ma ei tea, kõik... Praegu on kõik lahti. Praegu on tõesti kõik lahti, aga kuidagi vaata maksin siis tegema ja siis see on nagu jäänud. Aga tead vist kõige suuremaks veiduks on ajakulu. Mm-hmm. Et lihtsalt see, et sa sinna minek ja sinna tuleks, see võtab jälle tund aega. Et ikkagi Tallinnas, kui sa liikled ühte kohta, eriti autoga, sa ikkagi pead arvestama poole tunniga või noh, selles mõttes. Ja kui sa pead väga konkreetseks ajaks jõudma, sa pead alati pool tundi enema ikkagi astuma kodust välja. Ja samamoodi koju jõuad ka siuke pool tundi hiljem, et tegelikult siis sa lõpuks võtad, et sul on 2 tundi nagu läheb trenni peale ära. Aga ma siiski ka väga, ma olen My Fitnessis ka väga lahedaid, nagu seal on tegelikult üli lahe käia, et päriselt. Mulle väga meeldib. Sandra trennis käisin ju kunagi. Ja et Sandra trennis. Mitu aastat tagasi see oli, kui siin Sandra veel trenne vendis. Ja need on nüüd läbi. Aga vaata Katrena tegi ka ju siin, kui see asi. Et siis neid tegin näiteks netis kaasa. Oi, ma tegin pühapäeval Katrena trenni kaasa. Ma mõtlesin, ma suren ära, mul läks vahepeal pulss reaalselt 184 peale. Kui keegi ei tea, siis Sportland Akadeemias on nüüd iga pühapäev on uus Facebooki gruppis. Sportland Akadeemia on iga pühapäev live treening erinevate treeneritega. See on nii aga see oli retsina, sest ma ei ole Katrina rühmatrennis kunagi käinud, see oli rets. Katrina jah, paneb ikka ja Katrina Tennost siis räägime praegu selle hetkel, kes ei tea võib tema episoodi ka lahti võtta järgmiseks pärast seda ja kuulata, mis ta head pajatas meile podcastis. Aga eks ma olen ka seal jõusaalis käinud nii-öelda, et selle Revalspordis käisin, mul oli üks eratreener seal vahepeal ja et ma olen ka erinevaid asju katsetanud ja teinud, aga praegu on lihtsalt see aeg, ma arvan. Ja ma arvan, et see on ka okei, et kui sa trenniga nagu katsetad vahepeal ja ma olen näiteks avastanud yin jooga enda jaoks. Kas te olete teinud või? Jaa. Oh my god, see on nagu lihtsalt, see on nagu massaas, päriselt, sa oled seal, nagu isegi, et sa oled seal ühes poosis, oled oma 5 minutit ja liigud edasi järgmisesse ja kindlasti ma arvan, et seda tuleks pool tundi või tund aega teha vaata või et võta isegi see tunni ääne, YouTube'is on neid yin joogasid ka olemas. Ja kui sa oled seal ühes poosis ja kui sa lõpuks, et see on nii meditatiivne, see on päriselt, ma alati, kui ma olen selle ära teinud, ma olen lihtsalt nagu uuesti sündinud, täpselt siuke siuke moment kuidagi on kohe nagu mu kehas, et tõesti keha on mõnus, vaba, mõtted on kuidagi rohkem fokusseeritud paigas, et ja ta maandab, nagu just see, et ma tunnen, et meie elu on tänapäeval nii kiire ja see sotsiaalmeedia ja kõik see lihtsalt kogu aeg igal pool tuleb info, et mina küll tunnen, et ma tahan seda maandust. Tuuli, mida sport sul õpetanud on? Disipliini kindlasti. Seda, et igapäevaselt või üle päeviti tehes sa näed alles tulemusi. Et ükskord nädalas tehes sai saavuta seda, mis ei olegi kohe kõhulja seda. Mis mõttes? Ja ma tahan, et kõhuljast on kõigil, aga väga tihti nad on peidus ja nagu ei tule nii välja nagu kuskilt. No nautida tuleb ka ju vahest. On ju. Et noh, eks see ka neeli sai mitte vahest, aga
kogu aeg peaks nautima. No just, et... Ja trenn ma arvan, et... on ju ka nauding absoluutselt, aga ma arvan, et mida mina võibolla kunagi ei saanudki aru või et mis on minu mingi wow-effekt, et ongi, et see saabki olla nauding nagu, et võibolla ma nüüd alles olengi siis nagu õppinud seda kuidagi nägema või tegema, et võibolla see pulss ei peagi olema mingi 180 või ma ei pea mõistlik nagu... oleks, et ei ole, palun ärge mitte keegi tehke sellist trenni. Just, et võibolla nagu ei pea olema see keha lõhkumine nii-öelda, et ei pea, sa ei pea seda hiiti tegema, et kui sul ikka üldse ei meeldi, tee pigem seda trenni, mis sulle päriselt meeldib ja ongi, et ma olen avastanud, et mulle väga meeldib jõutreening, no ma ei tea, mis seal on, mul meeldib tõsta, mul on nagu jõudu, aga no kui mul praegusel hetkel, no ei ole... ei meeldi joosta, siis ma kuulan oma keha vaata, et kuula oma keha et, ja leia need asjad enda jaoks, mis on õiged. Ja ma arvan, et ma ei, mitte, et ma ei võta pooli praegu, et ma ei ole ei pooltega vastu, aga eks ka hiidil on oma koht ja omad inimesed. Absoluutselt. Et lihtsalt see, ma tuubeldan seda sinu mõtet, et kui see ei ole sel hetkel sinu trenn, siis sa ei pea seda tegema ja. Isegi. Kui heldemeelel on siuksed kooliased. Aga nagu ta ise ütleb, siis need on köögist. Ah, no tõsi, see võib olla küll. Ah, no igakord, siis kui ma vaatan, ta ma mõtlen, et oi my gosh, okei, peab vist ennast ikka sinna sellesse tema gymmi vedama, et nagu what the hell. Aga võibolla saak tuleb vaata, kus sa oledki mingi vat, nüüd ma olen sinna ja nüüd ma teen seda. Sandra on mingi, nii, nüüd ma hakkan hiidi kunniks. Aga eks ma kunagi, ma tegin, ma käisin Saaremaal eldumeele trennis ja minu jaoks ka see oli natukene liiga intensiivne või et võibolla oligi lihtsalt see, et mu keha ei olnud nagu kohe nagu ikka nii retsilt visati mind sinna sisse ja kui ma ikkagi peale seda tead, kolm päeva olid lihased, noh, oi, ikkagi liiga valusad, et siis ma arvan, et noh, nagu nii on ka või et võtta siis enda tempos või et alusta seda asja natukene enda tempos, isegi et see treener karjub seal vahepeal, no nii, tuleb üks veel, aga no tead, kui sa ikkagi alles... Ei tule, siis ei tule. Jah, just, siis et... Siis ei tule ja on kõik. Jah. Äge. Noored. Jah. Me peame hakkama tasavisi ennast kokku pakkima ja selle jaoks võtab siis Sandra otsib välja fänni küsimused. Jaa, nii. Esimene küsimus. Kui peaksid tegema ühe mineviku tegevuse uuesti, mida sa oled juba teinud, siis mis see oleks? Mineviku olukorra või? Tegevuse on siin. Tegevuse. Okei, kui ma läheks tagasi oma Windy Beachi hetke 2015, siis ma ehitaks endale parema tiimi ümber või kutsuks, jah, et võtaks endale abilisi appi, et ma ei oleks ennast võibolla niimoodi emotsionaalselt ära lõhkund. Ja. Väga mõistlik. Mm-hmm. On tõesti mõistlik. Kuidas hoida end motiveerituna? Palun seda salaretsepti. ma arvan, et seda ei ole, aga mis iganes, vaata jälle kellegile toimib ja mõjub. Et, mis sulle mõjub? Mulle vist mõjubki vaata see, et kui ma olen vaimselt, olen korras. Et, aga noh, see ongi see, mis mulle mõjub ja ma olen nagu aru saanud, et kui mul on mingid mõtted või asjad on peas natuke liiga ketravad, et siis ma pean minema kuskile terapeudi juurde või kuidagi tegelema selle enda asjaga, et siis ma olen uuesti nagu jälle kuidagi ree peal ja rohkem motiveeritud. Aga ma ei oska öelda, mis iga inimese jaoks tuleb leida ja jälle iga inimene, ma arvan, et peab ise leidma enda jaoks need õiged viisid, et kui sul, ma ei tea, on raske aeg, siis mine just, võibolla siis see, et kui sul on nagu raske aeg, et siis mine ja luba midagi ise endale, mine massaasi või mine luba endale midagi head süüa või et ära, nagu just see, et ära piitsuta ennast, et isegi kui sul on väga raske aeg, et mine ja pigem löögasta ennast või mine vette vaata või spaas on nagu selles mõttes vaata, et vesi alati nagu maandab ja kuidagi toob uuesti sellise rahulikkuse kehas, et võibolla jah sellised asju või mediteeri näiteks. Mediteerimine on oh, nii mõnus. Tuubeldan. Siin on tegelikult päris palju küsimus, mida hullud tahaks küsida, aga ma küsin sellise, et kõigepealt tõeliselt vinge mutt hüüumärk, nagu ikka saarlaste puhul. Kuidas ta kirjeldaks ennast iseloomult, kui mõtleb ennast tagasi kooliaega versus praegu? Kindlasti rohkem eneseteadlikum. Ma arvan, et
rahulikum. Ja et ma siis praegu olen enne. Mm-hmm. Ja selline rohkem tasakaalus. Et võib-olla kooli ajal oli rohkem selline veel rohkem ja selline, ma ei tea, tegin igat asja ja võib-olla ma kooli ajal olin ka rohkem selline sõjakam, et ja ma olen vist alati on natukene siuke kõigi eest väljas kaitsja, möögad väljas selline, kui mõni õpetaja pani, et meil on mingi kontrolltöö samal päeval või andis liiga palju, siis mina kuidagi olin see, kes julges nagu klassiast välja astuda või nagu öelda, et aga meil juba on seal midagi või et noh, et ma jah, natuke võib-olla siuke võitlesin seal või olin meie klassi eest, olin alati selline ema lõvi või väljas, et noh, meil oli ka siuke kooli sisene mingi asjade võistlus, erinevad asjad andsid erinevaid punkte, et kui sa käisid umbes jooksu võistlusel, siis sa said nii palju punkte, kui teie klass oli väljas ujumisvõistlustel, siis sa said nii palju punkte, kui sa käisid ka rooke võistlusel, siis sa said nii palju punkte ja siis mina olin siis võibolla noh, see, kes kuidagi alati tegi nii, et klass oleks millegi eest väljas, et me võidaks lõpuks selle ja siis kui sa võitsid, siis sa said raha vaata ja siis et siis teie klass sai nagu koolireisi sai odavamalt või näiteks mõni, kellel ei olnud nii palju raha, et tulla klassireisile, et siis näiteks tema sai tulla klassireisile või et kuidagi niimoodi nagu. Nii tore. Jah, et võibolla ma olin siis selline rohkem siis. Et ma üritan igastes aina rohkem, et ma olen vähem sõjakam, et natukene jah, see, aga noh, see ongi, see on mu enda nagu asi ja ma saan aru, kus see tuleb ja miks see tuleb ja miks ma olen selline olnud ja aga ma lihtsalt tunnen, et on vist aeg natukene nagu need sõjariistad nüüd panna kuskile peitu ja võtta need siis välja, kui on vajadust. Aga jah, et pigem võibolla, et mitte kogu aeg siis olla nii... Sõjakas on halb sõna, aga... Kas sa oskad öelda sõjakas ka või? Sõjakas. Sest et siin oli ka, et kui pangetan proovima, lasta ütleb ühe lause, kus on ööd asemel õud. Meil õpetati koolis niimoodi, et ütlen naeratades, et siis sõjakas. Siis tuleb, päris jääni. Et ega ma arvan, et aga võib-olla ma siis räägin nii tõsiselt kogu aeg, et siis tulebki söö või? Ma ei tea. Nii, aga meie kõige viimane segment, jah, soovituste nurgakene. Ehk siis meie kuulajatele paar head nippi, kuidas olla be first, no. Mm-hmm. Üks asi, mida iga inimene võiks õppida. Õppida. Seda, mille vastu tal on huvi. Kui see ongi meikimine, siis mine õppima seda. Kui sul on juuksed, mine õppima. Kui sul on turundus, jõppen puh, siin kohe istuvad kaks tegijad. Võtta ühendust. Nagu sellest ma ei saa seda plaatima õppida näiteks. See tundub väga põnev. Täiega põnev. Vaata, kui huvitav asi. Aga noh, kokkamist õppida. Seda võiks ka hea, aga ma ei... Plaatimine on ka päris hea, jah. Noh, aga võib õppi ära, mul oleks vaja. Aga lähme kuule kutsekasse lihtsalt koos. Noh, nagu teeme ära, noh. Sest, et meil on täiega palju aega. Kuule, aeg läheb alati. Aja planeerimise küsimus. Absoluutselt. Tõsi. Aga no kindlasti vaata, teil endal oleks nagu huvitav. Mm-hmm. Kui on huvi selle vastu, siis mine ja õpi. Tõsi. Ei, mul on üks asi praegu projekt, mille ma pean ära lõpetama enne. Siis ma tulen ka eri suga plaatima. Kus juurest tuli, mul tuli meelda, ma saatsin sulle valet küsimused, nii et nüüd tuleb üllatus. Üks asi, mida iga inimene võiks proovida. Okei, ma ütlen kaks asja. Mediteerimine, et näiteks kui sa ei ole seda kunagi teinud, siis proovi või ürita, et ongi lihtsalt see, et meie tänapäeva maailm on nii kiire, et ma arvan, et me kõik inimesed aina rohkem vajame seda maandust ja eriti me, kes me elame linnas ka, et juba see liiklus ja noh, kõik on nii kiire lihtsalt kogu aeg, et maandust on võibolla rohkem vaja, et proovi näiteks mediteerida. Kuidas ma alustan või mis ma teen? Võta näiteks mingi app. Kõige lihtsam või pane kas või YouTube'is on väga palju lahedeid. Võta isegi võibolla see guided meditation on alguses väga hea. Et mulle näiteks siia maani meeldib just neid väga teha ja minu jaoks on nagu, sa võid ka ilma muusikata teha, kuidas iganes sul on parem, aga minu jaoks on muusika ikkagi hästi oluline enne osa minust, et minu jaoks on muusika ka, need mingid sagedused väga mõjuvad mulle, et mulle meeldib mingi muusikaga tihti peale mediteerida, et panegi see lihtsalt istugas, kuidas iganes sa mugavalt tahad olla rätsepaistes või tiivanil või maas või tahad sa pikali olla, võid ka pikali olla. Ja siis ongi ja ürita, kuidas ma siis ütlen, mitte mõelda. Ma ei tea, kuidas see käib. Just,
et noh, et seda ma mõtlen ka, et ma arvan, et meie ajud töötavad lihtsalt kogu aeg ja mõtlevad uusi ideid ja mida on vaja kõik homme teha, aga ürita korraks nagu välja lülitada. Ja kui sa saad, isegi, et sa alguses arvatest ei saa sellega hakkama ja tuleb, siis las need tulevad, pane neid tähele, aga siis on mingi, okei, ma mõtlen sind hiljem. Ja nagu ongi, et ma mõtlen seda mõtet ka hiljem. Ja siis, kui sa lõpuks äkki jõuad selle korrakski vaikusesse, siis see on juba nii mõnus ja nii maandav ja nii rahustav. Et, ja siis, kui sa oled meditatsioon ära lõpetanud, siis sa saad uuesti edasi mõelda vaata. Aga siis sa oled kindlasti väga palju rohkem kohal, väga palju rohkem selgem on, so pilk. Ma arvan, et sa juba näed pilgust ära, näed mingi uusi asju, mingi oh wow, siin on need puud või? Et jah, ma arvan, et pilk muutub kohe täitsa teiseks ja siis võib-olla oled ka produktiivsem tegelikult. Ja mis see veel oli, et... Teine asi, mida proovida. Ja teine asi, mida proovida ongi näiteks teraapia. Ongi, et mitte kuidagi mõelda või karta seda sõna üldse terapeud ja psühholoog, et ma arvan, et tänapäeva maailmas see võiks ja peaks juba olema täitsa... See on nagu see treener juures käid, lihtsalt see on vaimutreener. Just, täpselt, et eratreener ja ongi täpselt vaimu. Vaimutreener on päris hea sõna. Vaatame sõna ära, vaata, see on nii nagu influenceritele meeli, et muudame lihtsalt nagu mingiks mugavamaks sõnaks. Jaa, et ongi, et näiteks, et see vist käi meeldi sisulooja on. Sisulooja, vabandust. Et jaa, ma arvan, et seda ei tasu karta, et alati pigem nagu sa leiad abi, sa saad abi, et ära kunagi tunne, et sa oled üksi oma murega. Ja see ka, et lihtsalt aru saada, et enamus meist võiks tegelikult psühholoogiras käia, et see on... Kõik peaksid käima. Ei, no ma ei tea, psühholoogid käivad ka psühholoogid juures. Kõik peaksid käima. Psühholoogid peaksid veel eriti käima psühholoogid juures. Vaesed inimesed. Aga meie kõige viimane soovitus. Üks teos, mida võiks tarbida. Eks siis kas mingi muusikapala, film, raamat? Selle raamatu nimi oli, et ma pean siin kiire googeldamise tegema. Awakening the Heroes Within, siuke raamat, ja see on nüüd eesti keeles ka olemas, et mis on siis mingi, ma ei tea praegu selle eestikeelset nime. Nagu nii, need alati tõlgitakse mingiks müstilisteks asjadeks. Ja, aga igastajast ta siis räägib nii-öelda inimese enda arhetüüpidest, mida on siis 12, et kus siis ongi sõdalane ja offer ja armastaja ja et noh, meis kõigis tegelikult on need, aga ja siis sa saad seal ka testi teha, et siis sa saad näha, milline arhetüüp on sinu just parasjagu nagu kõige rohkem üleval ja milline arhetüüp on siis kõige madalam. Ja siis näe, mul tuligi veel, et sõdalane on mul kõige nagu ikkagi kuidagi võimsam praegu, aga ma saan ka aru täpselt, et ongi, et ma vaatan endal otsa ja saan aru, et miks see nii on. Et ma arvan, et see ongi lihtsalt igal inimesele nagu põnev vaadata, et mis tema on paras jagu ja kuhu oleks veel tähelepanu vaja tuua, et mis siis nii-öelda kõige nagu madalamal astmel nii-öelda on ja et mida siis endas nii-öelda tõsta näiteks. Ja et väga täpselt selline raamat, mida ma lugesin ja iga lehekülje peal mõtlesin, no see on täpselt mina ju, täpselt nagu minust räägiks, et iga arhetüübi juures ongi täpselt see, et meil kõigil tegelikult on need osad olemas, aga et kuidas leida lihtsalt see tasakaal nagu endas, et mitte olla äärmusest äärmusesse. Ja väga põnev raamat oli. Aitäh, Tuuli. Wow. Aitäh, Tuuli. Aitäh. See oli väga, väga mõnus, väga sügavestlus. Ja meil jäi taaskord mingi miljon teemad puudutamata. Nii et antke aga pöidlega märku, kui teile episood meeldis YouTube'is, siis teame, et kutsume Tuuli ja vestleme veel edasi, sest väga palju teemasi jäi käsitlemata. Aga tänaseks siis pakime ennast kokku. Aitäh teile! Aitäh Tuuli! Aitäh kuulejad! Ja toega! Tšau! Sportland, Be First Podcast.